א גוט מארגן! זונטאג פרשת שמיני, א נייע וואך, די וואך פון פסח, די וואך גייט מען צוטיילן אז א חלק פון פרשת שמיני גייט מען לערנען זונטאג, מאנטאג, דינסטאג און מיטוואך, און נאך יום טוב גייט מען לערנען די איבעריגע צוויי טעג פון דאנערשטאג און פרייטאג, און כ'וועל זען אויב כ'האב צייט וועל איך אויך פארלערנען דאנערשטאג צופרי אביסל פאר פסח, אזוי ס'זאל זיין אפילו פאר די ארץ ישראל'דיגע אידן זאלן קענען מיטהאלטן דעם שיעור. און ס'איז א גרויסע זאך, מענטשן זענען busy יעצט פאר פסח, און איינער זאגט מיך אז זאלסט וויסן אז די אנגעצויגענע טעג פון clean ען אלע זאכן, אמאל פלעג איך זיין אזוי אנגעצויגן, יעצט איך הער צו דעם שיעור און איך clean בשעת מעשה, איך לייג אריין אין מיינע אוזניים, איך הער צו דעם שיעור, עס איז אן אנדערע זאך, אנדערע האבן מיר געזאגט אז זיי צינדען עס אן בשעת'ן קאכן פאר יום טוב, און בשעת'ן פאר אנגרייטן פאר יום טוב צינדן זיי עס אן אויף speakers אז די גאנצע משפחה זאל מיטהאלטן, אשרינו אשריכם, וואויל איז פאר אונז און וואויל איז פאר ענק, אז מען קען מיט תורה און מיט די געשמאקייט טוען אלעס וואס מען האט צו טון אגאנצן טאג, איז עס א מורא'דיגע plus און א win win פאר יעדן איינעם. און אויך א ריזיגע shout out פאר די בחורים וואס זענען געקומען, כאטשיג ס'איז שוין בין הזמנים יעצט, האבן אונז נישט נאר די בחורים פון אונזער ישיבה, האבן מיר שוין אויך געסט ווייל זיי האבן דאך שוין זייער ישיבה, welcome, מעג זאגן דיין נאמען פיני? okay איך האב שוין געזאגט. so שכוח, און פאר יעדן איינעם וואס טאנט אריין יעצט כאטשיג מ'איז busy, שכוח. ווען איך קען וועל איך זאגן thumbs up פאר דיך, דא האסטו, טשוק טשוק, like like פארן אריין check ן דא, און טאמער זענטס דא געב אויך אזא like איך זאל קענען זען אז זענטס אויך דא, אז עטס האלטס מיט. און די היינטיגע שיעור איזגע sponsor ט נאכאמאל ביי ר' מרדכי דוב, לעילוי נשמת ר' מרדכי דוב בן רבי יהוסף לאקס, וואס איז געווען א רבי פאר. איך האב געזאגט טויזענטער, but איך ווייס נישט, איך קען נישט, פערציג יאר, מאכטס אליינס א חשבון, פערציג יאר איז ער געווען א מלמד, און ער איז פון די מלמדים וואס בלייבן שטעקן פאר יארן שפעטער, מענטשן וואס האבן געהאט traumas מיט שווערע שוועריקייטן מיט מלמדים, מיט רעבעס, מיט חדר, ער בלייבט איבער, ער, מענטשן, איך געדענק נאך, איך געדענק נאך אין מיינע צייטן, ס'איז געווען אכט, אכט מלמדים פער כיתה. אין סאטמאר אין Throop Avenue, און נישט יעדער איז געווען אזוי memorable ווי מ'זאגט, ס'איז געווען אפאר memorable וואס האבן געגעבן גוטע מכות, און ס'איז געווען אפאר memorable וואס זענען געווען מורא'דיג גוט, ער איז געווען פון די מורא'דיגע גוטע, און איך געדענק נאך דעמאלטס פלעגט מען שמועסן אז ווער ס'איז געווען אריין אין די, מ'האט נישט געוואוסט וועלכע כיתה מ'גייט אריינגיין, ס'האט שוין געענדיגט כיתה ו', מ'איז אריין כיתה ז', מ'האט נישט געוואוסט וועלכע מ'גייט אריינגיין, און יעדער איז געוואר געווארן וועלכע גייסטו אריינגיין, אה, ווער איז אריין צו ר' מרדכי דוב לאקס האט מען געוואוסט אז ער ווייסט אז ס'קומט א גוטן יאר, ער האט זיך אפגעגעבן מיט זיינע תלמידים מיט ליבשאפט, און נאך עד היום, יארן שפעטער, פערציג יאר שפעטער, איז דא קינדער בחורים זענען שוין היינט יעצט פופציג יאר אלט plus, און זיי געדענקען אים לטובה, און מיין חבר שימי האט מיר געזאגט אז ביי די שבעה איז אריבערגעקומען יעצט מענטשן, זיי האבן אליינס נישט געוואוסט, כאטש זיי האבן געוואוסט, זיי האבן געוואוסט, זייער טאטע איז געווען אייביג א מורא'דיגע ערליכע און צוגעגליכענע מורא'דיגע מענטש וואס האט נישט קיינמאל קיינעם דערקוטשעט די יארן פארקערט געטון זיין עבודה פאר זיך, געדאווענט און געלערנט מיט זיין השתפכות הנפש קיינמאל זיך נישט אפגערעדט, ער איז געווען אייביג טאקע חק לישראל, געלערנט אייביג חק, אזוי האט מיך זיין אייניקל געזאגט, ער האט געלערנט חק אלעמאל, נישט קיין חילוק ווי שווער עס איז געווען, און ער האט דורכגעגאנגען געפערליכע יסורים, און די משפחה האט זיך איבערגעגעבן ממש בלב ובנפש פרובירן, אבער אזוי איז געווען די גזירה, און ער איז אויף א גוטן פלאץ, און ער איז זיכער מכיר טובה פאר זיין משפחה, ער האט אויסגעלערנט הכרת הטוב פאר זיין משפחה, אזוי ווי זיין זון שמעי האט מיך געזאגט אלעמאל צו מכיר טובה זיין פאר אנדערע, און במילא אלע וואס האבן געווען זיינע תלמידים, און אפילו נישט, אפילו די וואס לערנען יעצט, זאל מען געבן הכרת הטוב פאר א מענטש וואס האט געברענגט positivity אויף דער וועלט, איבערגעגעבן תורה אויף דער וועלט, זאל מען זען האבן היינטיגע תורה לעילוי נשמת ר' מרדכי דוב בן רבי יוסף. ווי אויך האב איך צוריק געהערט feedback פון מענטשן וואס האבן מיר געזאגט זיי זענען אריין זיי האבן נישט געוואוסט אפילו ס'איז דא אזא זאך ווי א sleeve פאר די באטלעך, איך האב גערעדט וועגן דעם bottle sleeve, זאגן זיי ס'איז א מורא'דיגע cute idea, ווי קען מען עס באקומען? איך האב נישט גערעדט קלאר פאריגעס מאל עפעס ווי מ'קען עס באקומען, ווי אין וועלכע פלאץ ווי מ'פארקויפט באטלעך, נישט באטלעך, וויאזוי הייסט עס נאר? כ'ווייס נישט, די אלע stores, כ'ווייס טאקע נישט ווי פארקויפט מען דאס? ווי ווי קען מען אזאנס קויפן? I guess אין אזעלכע dry goods, נישט dry goods, ווי הייסט נאר, stores ווי מען קויפט טעפלעך מיט מיט וויאזוי? housewares. וויאזוי? hardware. פרעגט זיך נאך, אדרבה לאזט מיך וויסן ווי האט עס געקויפט, ווייל כ'בין געוואר געווארן נאך א זאך וואס די קאמפאני הייסט מלכים, און. זיי האבן נאך א item וואס איז זייער זייער פאפולער שוין פאר יארן, און specially יעצט פאר פסח, אז זיי האבן אזא throw וואס דעקט איבער די couches, אז ס'זאל נישט אריינפאלן קיין ברעקלעך דארטן אין די cracks, ס'זאל האבן א שיינע look, א פסח'דיגע look, זיי האבן אפאר מיני designs, ס'הייסט אויך מלכים, די קאמפאני הייסט מלכים, און מ'זאל קענען פילן ווי בני מלכים. so check דאס אויס. און איך האב געזאגט אויף פרייטאג אז איך גיי פארציילן אביסל וועגן דער רבי יענקל טעבן וואס איך האב געטראפן. so אפאר וואכן צוריק האב איך געהאט די זכי', איך בין געגאנגען מיט מיין חבר משה יואל פרייליך צו זיין באבע, און אונז האבן גערעדט דארטן פאר כמעט א שעה צייט, און מ'האט עס recorded, איך האב גענומען דעם זעלבן recorder וואס איך record די שיעור, איך האב עס מיטגענומען, איך האב עס אראפגעשטעלט דארטן, און אין די beginning איז זי געווען 101 יאר אלט, אין די beginning איז געווען אביסל שווער פאר איר זיך צו דערמאנען certain זאכן, אבער נאכדעם אזוי ווי זי האט זיך דערמאנט האט זי זיך אזוי באדאנקט, wow שכוח פארן ברענגען די אלע memories, וואס א life אן א memories, וויאזוי קען מען, זי האט זיך אזוי באדאנקט, זי זאגט ממש אוי ווי שיינע memories זי האט זיך דערמאנט, און איך האב געטראכט צו מיך wow דאס איז א מורא'דיגע clip געווען, ווייל איך האב געזינגען פאר איר אפאר ניגונים, און זי האט זיך אויפגעקומען אלע זכרונות, און איך האב געטראכט הלוואי ווען איך קען עס ווען אויסשפילן, אבער ביי אונז watch ט מען דא אז מען שפילט נאר זאכן וואס נאר יו נאו ס'איז ראוי פאר די שיעור, און איך קען נישט אריינלייגן א פרוי דא כאטשיג זי איז 101 יאר אלט און איז א בת קדושים און אלע זאכן. שוין, האב איך באשלאסן אז כ'וועל פארציילן וועגן איר, אבער ס'איז אינו דומה שמיעה לראיה. שוין, און נאכדעם האט מען באשלאסן מ'גייט גיין עסן עפעס, עפעס מ'האט גארנישט געגעסן א גאנצן טאג, ווי גייען מיר עסן? זאג איך מיין חבר משה לאמיר גיין צו גאטליב'ס, איך גאטליב'ס? גאטליב'ס איז שוין דארטן זיך פאר איך בין געבוירן א לאנגע צייט, שוין דארטן, ס'איז א fixture, ס'איז א staple אין די community פון וויליאמסבורג, אפילו ווען פרעזידענט טראמפ ירום הודו האט געזאגט ער וויל קומען קיין וויליאמסבורג, האט מען באשלאסן מען גייט אריין דארטן פאר א שטיקל chicken soup, און כ'האב געזען אפילו א בריוו טאקע דארט, אמאל אנגעקומען האב איך געזען א בריוו וויאזוי טראמפ שרייבט דארטן אז ניחום אבלים, ווייל יענע טאג איז אוועק נעבעך די בעל הבית פון גאטליב'ס, און ער שרייבט א הארציגע ניחום אבלים צעטל פאר אים, ס'הענגט דארטן. anyways, איך קום אריין דארטן, טרעף איך דארטן איצקאוויטש, און איך זאג אים, אה, שלום עליכם, יורי, וואס טוט זיך, וואס הערט זיך? זאג איך אים, איך קוק מיך אום דארטן, וואס גייט, וואס גיי איך עסן יעצט? זאגט ער מיך, אוי, ביסט אנגעקומען perfect. זאג איך, וואס הייסט? זאגט ער, עס קומט יעצט אן א איד, ער קומט צו פארן פון דערווייטנס, עס איז געווען זיין wish, ער האט געוואלט זייער שטארק קומען דא, ער איז 101. זאג איך, 101? Wow! כ'האב מיך זייער געפרייט. און אזוי ווי טאקע אפאר מינוט שפעטער קומט ער אריין צו גיין אויף די אייגענע פיס, ווי א יונגעלע, קומט אריין מיט א גרויסן שמייכל, און איך הייב אן צו זינגען צו אים אידישע לידער, ער האט זיך מחיה געווען. מיין היימעלע דארט ווי איך האב מיינע קינדערשע יארן פארבראכט, זענט איר אמאל געווען אין בעלז, מיין שטעטעלע בעלז, מיין היימעלע דארט ווי איך האב מיינע קינדערשע. ער געווען מיט זיין טאכטער, און ער זעצט זיך אראפ דארטן, און מ'האט אים געברענגט זיין זופ, און איך הייב אן פרעגן, פון וואו זענט איר, פון וואו שטאמט איר? זאגט ער, ער איז פון א שטונדע אוועק פון קראקע, און אויף א אידיש גערעדט, און מיט א ריזיגן שמייכל, און ער פארציילט אז ער איז אדורכגעגאנגען פינף לאגערן, ער איז 101 יאר אלט, וועסט נישט גלויבן, זאגט ער מיך, וועסט נישט גלויבן אז איך וועל דיר זאגן ווי אלט איך בין, איך בין 101, one o one, מורא'דיג, און ער איז דורכגעגאנגען פינף לאגערן, זאג איך אים, יעצט ביסטו דא? זאגט ער יא, און ער פארציילט, ער האט מיך פארציילט וויאזוי אין 1940 זענען אריינגעקומען דארטן די ימח שמם, די רשעים, אוועקגענומען די טאטע מאמע, און ס'איז געווען פאר א האלבע שטונדע האבן זיי געוויינט אן א אויפהער, זיי האבן נישט געוואוסט צו זיי גייען נאכאמאל זען, זיי האבן קיינמאל נישט געזען, ליידער איז אומגעקומען זיין משפחה, but וואס איז געווען איז, מען האט דעמאלטס געהאט אויסגערופן אז אלע קינדער גייט מען נעמען צו די labor, labor, labor camps, מען גייט ארבעטס לאגער, און ער האט געהאט א עלטערע ברודער פון אים וואס איז געווען פיר יאר עלטער ווי אים, אבער ער איז געווען נישט, ער האט נישט געפילט גוט, א גאנץ ווינטער איז ער געליגן אין בעט, ער איז געווען זייער שוואך, און ער האט פארשטאנען אז מען וועט נעמען דעם פיריגער, דעם בחור'ל, זיין עלטער, וואס איז עלטער פון אים, פיר יאר עלטער, גייט מען אים נישט לאזן צו לאנג לעבן דארטן. און ער, ער פלעגט נעמען, ער פלעגט מאכן exercise, ער פלעגט פארן א bike, ער פלעגט לויפן, ער איז געווען זייער fit, ווי מען זאגט. האט ער באשלאסן אז ער גייט זיך איינגעבן כאילו ער איז דער עלטסטער דארטן, ער איז דער זון. און ער איז געגאנגען און ער האט גענומען זיין ברודער'ס פלאץ, און ער איז אריין אין ארבעטס לאגער. אזוי האט ער געראטעוועט זיין ברודער'ס לעבן. און ער זאגט אז דאס איך בין proud מיין גאנץ לעבן פון דעם אז איך האב געראטעוועט מיין ברודער. מיין ברודער זאגט ער האט געהאט א זון, און דער זון איז געווארן א רב, און דער רב האט געהאט ניין קינדער און 42 אייניקלעך. זיי וואוינען אין ארץ ישראל, אין הר נוף, און זיי call ען מיך אן אייביג, און זיי זאגן מיך, ווען נישט דיר, Uncle Jake רופן זיי מיך, ווען נישט דיר, וואלט מען אונז נישט דא געווען. און זיי קענען אים נישט גענוג באדאנקען, און ער האט געהאט א שמייכל אויפן פנים, פון איין עק ביזן צווייטן ווען ער האט געזאגט דאס. איך בין proud פון דעם מיין גאנץ לעבן, אבער איין זאך וואס איך קען מיך נישט מוחל זיין, מיין whole life until today טוט מיך עס וויי, אז איך האב נישט געקענט ראטעווען מיין שוועסטער. און עס איז אים זייער, אפילו ער איז געווען 101 יעצט, ער האט געהאט טרערן אין די אויגן. איין זאך בין איך proud, איין זאך בין איך proud אין מיין גאנץ לעבן, איך האב געראטעוועט מיין ברודער. כ'האב נישט געקענט ראטעווען מיין שוועסטער, which bothers me till now, I couldn't do it, but מיין ברודער האב איך געראטעוועט, איז יעצט אין ישראל, דער זון פון מיין ברודער האט ניין קינדער, ער לעבט אין הר נוף, איז א ראביי. מיין ברודער וואס איך האב געראטעוועט. זיי האבן געזינגען, זיי האבן מיך באדאנקט, און זיי האבן מיך געשיקט א message, די טאכטער האט מיך גענומען מיין number, אריינצושיקן די videos ווי איך זינג דארטן, און זאגט מיך, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו האסט געטון פאר מיין טאטן, קודם כל ער האט נישט געווענליך צופיל מענטשן צו וועמען ער קען רעדן אידיש, און דו האסט נאך געזינגען פאר אים לידער וואס ער האט שוין נישט געהערט פאר גאר א לאנגע צייט, און האסט אים ממש מחיה געוועזן. שוין, עס גייט דורך אפאר וואכן, הער איך פאריגע וואך אז ליידער ער איז אוועק ממש אין זיין בעט, די נאכט פארדעם האט ער אויסגעשריגן זיין שוועסטער'ס נאמען און ער האט זיך צעוויינט ווי א קליין קינד, און די נעקסטן טאג ער האט נישט געפילט גוט און מ'האט גערופן די הצלה און זיי האבן פרובירט אלעס, ס'איז געווען שוין 40 הצלה מענטשן זאגט זי מיך, זענען אלע געקומען, אלע האבן אים געקענט, זיי האבן פרובירט מיט די שטערקסטע כוחות, אבער ליידער איז ער שוין אוועק, איז אוועק. אזוי ווי ממש אזא מיתת נשיקה פון איין מינוט אויפן צווייטן. ער געהאט א זכות צו ראטעווען זיין ברודער מיט זיין גאנצע דורי דורות וואס זיי לעבן און זיי און איך בין געגאנגען מנחם אבל זיין דא אין די Upper West Side, און דאס איז די איינציגסטע טאכטער וואס ער האט איבערגעלאזט, און מילא זיי פילן ממש א זכות דאס, so האב איך געפרעגט אויב זיי האבן עפעס בילדער פון די טאטע, פון זיין טאטע, רבי יעקב'ס טאטע. איין בילד וואס מ'האט געטראפן, ער איז געווען א גערער חסיד, ער האט געהייסן ר' משה אלי', משה אלי' טעבן, און איך האב באקומען דאס בילד, איך וועל עס אריינלייגן דא. און זיין ברודער וואס ער האט געראטעוועט האט געהייסן רבי שלמה נחום בן ר' משה אלי', און ער האט געהייסן רבי יעקב בן ר' משה אלי'. און I guess אז דער ר' משה אלי'ס טאטע האט אויך געהייסן רבי יעקב ווייל זיין ברודער רבי שלמה נחום'ס זון הייסט אויך יעקב. so זעט אויס אז דער זיידע האט אויך געהייסן יעקב. און ממילא וויל איך די היינטיגע תורה זאל מען אויך לערנען לעילוי נשמתו רבי יעקב בן ר' משה אלי' טעבן, ס'איז זיין נשמה, זיין נשמה זאל האבן עליה, די זכות וואס ער האט געהאט, געראטעוועט אידן, וואס די אידן זענען מפיץ תורה היינט, און די אידן זענען ממש א ליכטיגקייט אין די היינטיגן דור, און זכות פאר זיין טאכטער, און זכות פאר די גאנצע משפחה, אז מען זאל קענען אנגיין און עס זאל זיין א לעבן פון שמחה, און א לעבן פון גוטע זכרונות, און די זכות פון די תורה זאל טאקע זיין זאל יעדער איינער אין זין האבן אויך ווי יעקב בן משה אלי'. אויך איז די היינטיגע שיעור partly גע sponsored ביי מפואר, ווער עס האט געזען האט געזען אז איך בין געווען אריין צו מפואר און זיי האבן געמאכט א שיינע עבודה דארטן, זיי האבן געמאכט עפעס א נייעם ציצית, א שלשלת ציצית רופן זיי עס, איך האב גלייך געמאכט א מחאה, האט די ציצית געארבעט אזוי אז אין מיינע צייטן אלס בחור איז געווען flat די ציצית. אין ארץ ישראל האט מען געהאט פאם פאם ציצית. דאס הייסט אזעלכע איין fringe, די fringes האט מען אזוי צוגעבינדן ביים עק. איך פלעג גיין ביז ארץ ישראל צו קענען קויפן אזא ציצית. האט מען עס אריינגעברענגט דא. איז געגאנגען אביסל שפעטער און זיי האבן געמאכט כפל, זיי האבן געמאכט כפילות. זיי האבן גענומען ביידע פאם פאמס און געמאכט. די עק פון דעם פאמפ און די עק פון דעם, ער האט זיך געכאפט דא און ער האט געכאפט דא, און דער האט געכאפט דא און דער האט געכאפט דא, ס'איז געווארן אזא דאפלטע. ער האט געמאכט יעצט דריי שלשלת דריי, האב איך גלייך געמאכט א מחאה מ'דארף דאס שוין stop ן, ווייל אזוי האט זיך אנגעהויבן די שטריימלעך. ווען מען stop ט ווען די ערשטע רגע דעם שטריימל, מ'גייט ווען איין אינטש ארויפצו וואלט מען געזאגט הער אויף, בלייב דא, וואלט מען נאך אלע געהאט רואיגע שטריימלעך אזוי טשופ, אזא אויגן ברעמען אויפן קאפ. היינט דארף מען זיך דרייען מיט א גאנצע porcupine אויפן קאפ, און ס'ווערט נאר העכער און ס'וואקסט שנעלער ווי הייוון, משיח זאל אוודאי פריער קומען, ווייל חלילה אויב נישט קוקט עס אויס אז אין 5 צו 10 יאר וועט מען מוזן balance ן דעם שטריימל ס'זאל זיין אזוי מ'וועט נישט קענען, מ'וועט האבן separate lanes פאר די מענער מיט די שטריימלעך אז זיי זאלן קענען דורכגיין די bridges ס'זאל נישט אריינהאקן, אזוי ווי ביי די tunnels איז דא אזעלכע, ביי די bridges איז דא אזעלכע פאר די trailers וואס זענען העכער 13 פיס טארן נישט גיין דא, טארן נישט גיין, ס'זאל זיין special highways פאר די אידן מיט דעם שטריימלעך, חלילה וחס, מ'טאר עס נישט צולאזן, דאס איז סתם אזוי גענומען א א זאך און מ'האט זיך פון זיך אליינס, איך ווייס נישט ווי די רבנים זענען, איך פארשטיי נישט, אויף יעדע פרצה איז מען גלייך דא און מען גלייך האקט מען עס אפ גלייך דא, דאס לאזט מען גיין אויף הייוון און נאך מער, זיי גייען נאך מיט דערמיט און מען קויפט עס נאך מיט, מען דארף עס שוין stop ן רבותי, כח אויף פאר די רבנים און די רעבעס וואס די מנהיגים וואס הייסן מען זאל עס אראפ שערן, מען דארף האבן אזא מין אין יעדן שטריימל דאס דארף זיין אזוי ווי ביי די airport איז דא אזא זאך מען גייט אונטער, מען דארף דורך walk ן, טאמער האקט עס אריין דארטן זאל זיין אזא זעג זזזז אראפ, נאר די הויכע מענטשן זאלן נישט אהין גיין ווייל עס איז א סכנה. okay, שוין, דאס האט מען שוין געמאכט מיין מחאה האב איך שוין יוצא געווען. ס'איז דא אינדרויסן דא construction so זייטס מיר נישט ברוגז דא טאמער הערט עטס די noise. און שוין, מיר גיימיר אריינגיין יעצט אין פרשת שמיני. ס'איז נישט קיין לאנגע זאך אבער ס'איז א שיינע זאך. especially די נביא איז זייער שיין. און משניות איז 11 משניות. די גמרא, שיינע גמרא, מסכת ברכות. די זוהר הקדוש איז הערליך, as always. הלכה, ווייטער פון קרבנות, און די מוסר איז פון משא ומתן. זאגט די הייליגע תורה הקדושה, פרשת שמיני, קאפיטל ט', פסוק א', ויהי, ס'איז געווען ביום השמיני די אכטן טאג, די אכטן טאג פון די מילואים, האט זיך מיר יעצט געענדיגט פון פרשת צו, האט מען געמאכט מילואים, מ'האט אויפגעבויט דעם משכן, און ס'איז געווען דעם אכטן טאג, קרא, און ס'איז געווען דעם אכטן טאג איז אויסגעקומען ווען? ראש חודש ניסן, so ס'איז ממש, ס'איז perfect timing. קרא משה לאהרן לבניו האט משה גערופן צו אהרן און זיינע זין, ולזקני ישראל און צו די אלטע לייט פון אידן, והוה ביומא תמינאה, שמונה איז תמינאה, די אכטן טאג, קרא למשה ולבניו ולשבע ישראל און צו די אלטע לייט פון די אידן, ויאמר אל אהרן, און ער האט געזאגט צו אהרן, קח לך, נעם פאר דיר, עגל בן בקר לחטאת, נעם א קאלבעלע, א יונגע רינדע פאר א קרבן חטאת, ואיל און א ווידער לעולה פאר א עולה לתמימים גאנץ אן א פעלער, והקרב און זיי עס מקריב לפני השם, דערנענטער עס פארן אייבערשטן. ואמר לאהרן סב לך, עגל בר תור לחטאתה, ודכר לעלתה, שלמין, גאנץ אן א פעלער, וקרב, און דערנענטער עס קדם השם. ואל בני ישראל תדבר לאמר צו אידישע קינדער זאלסטו רעדן אזוי, קחו נעם שעיר עזים, א ציג, לחטאת פאר א קרבן חטאת ועגל און א קאלב וכבש און א שעפסל, בני שנה, אלט ביז א יאר, תמימים, גאנץ אן א פעלער, לעולה פאר א קרבן עולה. זאגט שוין רשי אז דאס איז געווען א תיקון אויף די מעשה העגל, און דאס איז געווען צו ווייזן אז די אייבערשטער האט זיי שוין מוחל געווען. ואם בני ישראל תאמר למימר סבי, צפיר בר איזן לחטאתו, ועגל ואמר בני שנה, שלמה לעלותו. ושור ואיל לשלמים, און א אקס און א ווידער פאר די שלמים, לזבוח, צו שעכטן, לפני השם פארן אייבערשטן, און מנחה, און א מנחה בלולה בשמן געמישט מיט אויל, כי היום, ווייל היינט השם נראה אליכם, וועט זיך דער אייבערשטער'ס כבוד באווייזן פאר ענק, ותור ודכר חזקה דשעיו, לדבוך קדם השם ומנחתו תפילה במשך, על היום עדיין יקרא דהשם מתגלה לכם, ס'וועט זיין שתשרה שכינתך במעשה ידיכם, עט איר זען דורך ענקערע מעשה ידיכם וועט איר זען די שכינה רוען. ויקחו, און זיי האבן גענומען את אשר ציוה משה וואס משה האט באפוילן על פני האוהל מועד אויפן פארנט פון אוהל מועד, ויקרבו כל העדה, און ס'האבן זיך דערנענטערט די גאנצע געמיינדע ויעמדו לפני ה', און זיי האבן זיך געשטעלט פארן אייבערשטן, ונסיבי אז לפקד משה, לקדם משכן זמנה, הקריבו כל כנשתו וקמו קדם ה'. ויאמר משה, משה האט געזאגט, זה הדבר אשר ציוה ה', די זאך וואס דער אייבערשטער האט באפוילן תעשו זאלט עטס טון, וירא עליכם, און ס'וועט זיך באווייזן צו ענק כבוד השם, דער כבוד פונעם אייבערשטן. ואמר משה, דיין פתגמא דפחד השם תעבדון, ויתגלה לכון יקרא השם. זאגט דער נביא, די וואכעדיגע נביא איז אין שמואל בית. דא ווערט פארציילט א גאר אינטערעסאנטע סיפור אין די געשיכטע פון כלל ישראל. אזוי ווי אונז ווייסט מען אז די הפטורה פון יעדע וואך איז א מעין פון וואס ס'טוט זיך אין די פרשה. אין די וואכעדיגע פרשה זעהן מיר וויאזוי מ'האט גענומען, מ'האט געמאכט די חנוכת הבית פון די משכן, און מ'האט געוואלט, די גרעסטע שמחה האט מען געוואלט מקריב זיין, און וואס איז געשען מ'וועט זען שפעטער אין די וואכעדיגע פרשה איז געווען א שרעקליכע אומגליק, אהרן הכהן, די רבי, די אהרן וואס איז געווען די עלטערע ברודער פון משה, האט געהאט צוויי זינען נדב ואביהוא, געווען גרויסע צדיקים, און די נדב ואביהוא זענען נעבעך אומגעקומען דארטן, ס'איז געווען א שרעקליכע טראגעדיע, אזוי ווי מיר זעען אין די פרשה וידום אהרן, אהרן האט עס אנגענומען מיט א, עס איז געווען זייער sad אבער האט זיך אנגענומען און געשוויגן, און מען זעט אין די פרשה די גאנצע טראגעדיע וואס איז פארגעקומען דארטן, און עס איז אויסגעקומען אז א שמחה'דיגע טאג איז געווארן איבערגעדרייט אין א very sad situation. גייען מיר זען דא איז אויך געווען א ענליכע מעשה דארטן, די מעשה איז געווען אזוי, אין די צייטן פון שאול המלך, so וואס איז געווען די משכן האט מען אריבער געברענגט פון די פון די מדבר האט מען עס אריבער געברענגט קיין ארץ ישראל, און ווען מען האט עס געברענגט קיין ארץ ישראל איז געווען אז די משכן האט געהאט א מורא'דיגע פלאץ אז מען האט עס האט גערוהט און עס האט protected, אבער עס איז געווען א געוויסע צייט וואס די אייבערשטער האט געוואלט אז די אידן זאלן נישט געווינען די מלחמה, און זיי האבן נישט געווינען די מלחמה, און עס איז געווארן אויסגעהארגעט געווארן אסאך אידן, האבן די אידן decided ווייסטו וואס מען גייט טון? מען גייט נעמען דעם, ווי גראבן זיי? דא אויפן sidewalk דא ביי אונז? okay, ממש דא, okay רבותי איך האף אונז איז נישט ברוגז, וואס? די יצר הרע מישט זיך אריין, וואס? יעצט לאכט מען זיך אויס. אבער זיי האבן נישט געלאזט אריינקומען ביז אהער? די שטן לאזט זיך נישט, די שטן לאזט נישט. ס'איז איינע פון די זאכן, דאס איז מסתם די מוחאים האבן עס געשיקט, די מוחה חברה. דאס איז די גיהנום פלעצער. okay. כ'האב געהערט by the way א שיינע מעשה, איינער זאגט מיר אז דו ווייסט אזא מורא'דיגע טובה דאס אז מ'איז מוחה, פאר אסאך reasons, קודם כל מענטשן ווילן עס הערן יעצט, וואס איז שלעכט לאמיך גיין הערן. בקיצור לאמיך מ'וועט רעדן אנדערש מאל, לאמיך אריינגיין אין די פרשה פון נביא דא. so די מענטשן זענען געגאנגען און זיי האבן געברענגט דעם ארון אלס א אלס א די ארון גייט אונז protect ן, so ס'איז אזוי ווי כביכול א מענטש די אלטע רבי, און די רבי איז זיכער מייגן, און ער גייט נוצן fight ן, ער וויל גיין fight ן מיט איינעם, נעמט ער מיט דעם רבי'ן אהין. אז די רבי, דו גייסט מיך נישט קענען fight ן, נאך האט די רבי דא. אבער וואס איז געשען דא? ס'איז געשען א שרעקליכע מעשה. זיי האבן גענומען די ארון און זיי האבן עס געברענגט צו די פלישתים דארטן כדי צו fight ן, און די פלישתים זענען געגאנגען און זיי זענען נאך זענען געווארן נאך שטערקער און זיי האבן געפאנגען דעם ארון. שטייט א מורא'דיגע מעשה, עלי הכהן האט פארלוירן זיינע צוויי זין און ער איז געווען זייער sad ביי די מלחמה, האט פארלוירן זיינע צוויי זין, אבער ער איז אנגעגאנגען ווייטער, אזוי ווי געהערט די ארון אלוקים איז געווארן פארכאפט, האט ער געכאפט אזא attack, ער איז אראפגעפאלן פון זיין בענקל און ער איז געשטארבן. די pain, די צער וואס איז געווען אז די ארון אלקים האבן זיי פארכאפט, יעצט וואס מיינסטו אז די ארון אלקים איז געזיצן שטילערהייט דארטן ביי די פלישתים? עה. ווי ער איז אנגעקומען דארטן, די פלישתים האבן אים גענומען אהין אהער, האט עס געמאכט אזעלכע damage, ווי די ארון איז אנגעקומען, זענען די פלישתים דארטן אויסגעשאכטן געווארן, געהארגעט געווארן פון natural, ס'איז געשען, זייערע אדערן זענען געווארן פארשטאפט, ס'איז אנגעקומען צו א צווייטן פלאץ, זיי האבן נישט געקענט ארויסגיין בית הכסא, ס'איז געווען, ווי זיי זענען אנגעקומען האט עס געמאכט אזעלכע danger, אז די פלישתים האבן שוין נישט געקענט זיך אן עצה געבן וואס טוט מען מיט דעם, האבן זיי גענומען צוויי אקסן, זיי האבן ארויפגעלייגט דעם ארון אויף דעם, גיי פון דא, פון דא קומט די ווארט גיי ווי די שווארצע פעפער וואקסט, און די קיען האבן געגאנגען זוכן ווי די שווארצע פעפער וואקסט, זיי זענען אנגעקומען ביז בית שמש, בית שמש, אנגעקומען אין בית שמש, זענען אנגעקומען דארטן, אזוי ווי זיי זענען אנגעקומען אויף די אקסלען פון די קיען, האבן די מענטשן פון בית שמש גענומען דארטן און זיי האבן עס אוועקגעלייגט די ארון דארטן, און זיי האבן עס געמאכט א museum, ווער ס'וויל קען קומען זען דעם ארון, ס'איז געשטאנען לאנגע lines, מ'גייט קומען זען די ארון, ס'איז געווארן אזא מין א חול המועד האלטן, מ'גייט זען די ארון, און ס'איז געווען א גרויסע א שטראף איז געקומען, ס'איז אויסגעפאלן א ריזיגע מגיפה דארטן, און ס'איז אויסגעשטארבן דארטן א ריזיגע עולם, און מענטשן האבן געזען ס'איז נישטא קיין ברירה, וואס טוט מען דא? זענען די מענטשן פון בית שמש געשיקט דעם ארון צו א צדיק וואס האט געהייסן אבינדב. זיי האבן געשיקט צו אבינדב, אבינדב איז געגאנגען און געבויט א צימער. protected, בכבוד פאר די ארון, אריינגעלייגט דארטן, גע seal ט, קיינער גייט נישט קיינער גייט נישט ארויס, קיינער גייט נישט אריין, דארטן קרית יערים, און דארטן איז עס געליגן safe, פאר 20 גאנצע יאר איז עס געליגן דארטן, און קיינער האט עס נישט בארירט, און קיינער האט עס נישט גע touch ט, און עס איז ענדליך געווען אלעס פיין און שטיל. נאכדעם פארציילט די פסוק אז נאכדעם וואס דוד איז געווארן געזאלבט אלס א קעניג, האט ער צוזאמגעזאמלט די גאנצע פאלק, so עס איז געווען די ערשטע מאל וואס ער האט צוזאמגעזאמלט די גאנצע עולם איז געווען ווען ביי זיין הכתרה, ווען מען האט מכתיר געווען דוד המלך. נאכדעם האט ער געהאט אסאך political wars וואס ער האט געדארפט care נעמען, מען האט געדארפט דעם הרג'נען, דעם הרג'נען און דעם הרג'נען, נאכדעם וואס ער האט געמיינט אז די גאנצע זאך, אלע זיינע battles זענען שוין over, שאול האט שוין נישט געלעבט, איש בושת האט שוין נישט געלעבט, אבנר האט שוין נישט געלעבט, האט ער געפילט יעצט איז שוין די ריכטיגע צייט, האט ער דאס מאל צוזאמגענומען נאכאמאל די גאנצע עולם, אבער מען האט געמאכט research, מען האט געדארפט וועטן ווער ס'קומט, נישט יעדער איז געקומען, ווייל ס'איז געווען מענטשן ליידער וואס האבן געדינט עבודה זרה, זענען געווען stuck מיט מיט זייער עבודה זרות, האט מען געדארפט מאכן, מען געדארפט ווייסט וועטן, מען וועט אויס, מען מאכט information, און דער, יא, איז ער ערליכער, יא, מען האט אויסדערוועלט דארטן א גאנצער עולם, 30,000 מענטשן האט מען אויסגעוועלט, און זיי זענען געווארן approved צו קומען צו די gathering וואו מען גייט אפמאכן וואס מען גייט טון next מיט דעם ארון. דא גייט מען יעצט אנקומען צו דעם ווי עס שטייט דא די מעשה ווייטער. ויוסף עוד דוד, עס שטייט יוסף האט נאכאמאל צוזאמגעזאמלט, דוד האט נאכאמאל צוזאמגעזאמלט, פארוואס נאכאמאל? ווייל ווען ער איז געווארן קעניג האבן זיך צוזאמגעזאמלט אין חברון, ער איז געוואוינט אין חברון פאר 7 יאר, און דאס איז שוין געווען נאכדעם, ס'איז געווען די צווייטע מאל וואס זיי האבן זיך צוזאמגעזאמלט, so וועגן דעם שטייט ויוסף עוד דוד, און דוד האט צוזאמגעזאמלט נאכאמאל, אבער דאס מאל איז געווען את כל בחור בישראל, נאר די אלע וואס האבן נישט געדינט עבודה זרה, וואס מ'האט אויסדערוועלט, די בחור די אויסדערוועלטע בישראל פון די אידן, און דאס האט זיך געציילט 30 אלף, 30,000 מענטשן. ויוסף עוד דוד את כל בחורי ישראל, תלתין אלפין, 3 שלושים, 30,000. ויקם וילך דוד, און ער האט זיך אויפגעשטאנען און ער איז געגאנגען, וכל העם און די גאנצע פאלק אשר אתם מיט דעם מבעלי יהודה, וואס זענען געשטאמען פון די בעלי, פון בעלי יהודה, וואס איז קרית יערים, ווי די ארון איז געווען, להעלות משם, כדי דארטן, פון דארטן ארויפצוברענגען, את ארון האלקים אשר נקרא שם, דעם ארון אלקים וואס האט אנגערופן זיך, וואס אויף דעם איז געווען אנגערופן די די נאמען, וועמענס נאמען? שם השם צבקות יושב הכרובים עליו, דעם נאמען פונעם אייבערשטן פון אלע הערשאפטן וואס זיצט דארטן, די כרובים אויף אים, אויף דעם ארון. וקם ואזל דוד וכל עמו דעמיה מקרביא דבית יהודה, פונעם שטאט פון בית יהודה וואס דארטן איז געווען קרית יערים, לאסוקי מתמן, ארויפצונעמען פון דארטן ית ארונא דהשם דעם ארון פונעם אייבערשטן, דאתקרי שמא, וואס איז אנגערופן געווארן א נאמען, וועלכע נאמען? דהשם צבקות דשכינתיה שריא עייל מן כרובייא עלוהי. וירכיבו את ארון האלקים, און זיי האבן געריטן, זיי האבן געפירט דעם ארון אלקים על עגלה חדשה, זיי האבן געמאכט special א נייע וואגן, זיי האבן געמאכט special פאר דעם, וישאוהו, און זיי האבן אים געפירט מבית אבינדב, פונעם הויז פון אבינדב אשר בגבעה, וואס איז דארטן אינעם טאל, ועוזא ואחיו, מען האט אויסדערוועלט דעם עוזא און אחיו, בני אבינדב, די קינדער פון אבינדב, נוהגים, זיי האבן געפירט את העגלה חדשה, דעם נייעם עגלה האבן זיי געפירט, דאס זיי זענען געווען די drivers פון די נייעם וואגן וואס האט געפירט דעם ארון. קען זיך פארשטעלן זיי זענען געווען גרויסע צדיקים, נישט סתם האבן זיי אויסדערוועלט anybody זאל פירן די ארון אלוקים. ויכיסו את ארון ה' בעגלתא חדתא, א נייעם עגלה, און תלוהו מבית אבינדב דבגבעתא, ועוזא ואחיו בני אבינדב מדברין ית עגלתא חדתא, זיי האבן געפירט דעם נייעם עגלה. וישאוהו, און זיי האבן אים געפירט מבית אבינדב, פונעם הויז פון אבינדב אשר בגבעה, עם ארון האלקים, מיטן ארון פונעם אייבערשטן, ואחיו הולך לפני ארון, אחיו איז געווען אין front, אחיו געפירט פון די front, ס'איז important פאר די story, אזוי ווי צו זען ווער איז געווען אין די back. און תלוהו מבית אבינדב דבגבעתא עם ארון השם, ואחיו עוזא קדם ארונו. ודוד וכל בית ישראל, און דוד מיט אלע מענטשן, וואס טייטש אז זיי זענען געווען גלייך, נישט אז דוד איז געזיצן אין א special עקסטערע וואגן און די אידן זענען געזיצן, דוד איז געווען דא און אידן דא, דוד האט זיך מיטגעטאנצן מיט די אידן, און זיי האבן זיך גענומען טאנצן, וכל בית ישראל משחקים לפני השם, זיי זיי האבן זיך געפרייט, און זיי האבן געהאט א מורא'דיגע שמחה, ס'איז געווען א שרעקליכע שטארקע שמחה, אזוי ווי א, קענסט זיך פארשטעלן, א הכנסת ספר תורה ווי מען פרייט זיך, עס איז נאר א הכנסת ספר תורה וואס מען גייט ברענגט אריין, איז די ארון אלקים וואס איז אינעווייניג געווען די לוחות, די שמחה וואס איז געווען, די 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 ס'איז געווען אזא מין געטאנצן דארטן, לפני השם, בכל עצי בראשם, מ'האט גענומען פון העלצער און געמאכט, מ'האט געמאכט instruments, בכינורות, מיט פידעלעך, ובנבלים, מיט אלע מין instruments, ובתופים, מיט קלאפערס, מיט פויקערס, און whatever ניגון מ'האט געזינגען דארטן, ובמנענעים, און אזעלכע שאקעלערס. ובצלצלים, און אזעלכע cymbal, אזעלכע צלצלים, פייפעלעך, צימבעלעך, אלע מיני instruments, ס'איז געווען די גרעסטע band וואס דו קענסט זיך פארשטעלן, וואס האט באגלייט דער, דער, דעם, דעם פאראכטס, מען פארט 30, עס קענסט זיך פארשטעלן, 30 טויזנט מענטשן, וואס? sure, ווען מיר שרייבער production, געווען א גאנצע production וואס מ'האט צוזאמגענומען דארטן, און ס'איז געווען א unbelievable production, די music, די שמחה וואס איז געווען דארטן, דוד האט זיך מיטגעשטעלט מיטן גאנצן עולם, דוד וכל בית ישראל משבחין קדם השם, בכל עי ברבן ובכינורים, יא, אברומי האט גענומען די ליסטע, כינורים, דארפסט כינורים? okay, בנבלים, okay, תופים, תופים, no problem, רביעין, צלצלין, אלעס אריינפירן, no problem, ס'גייט זיין דאס, ס'איז מסודר, ס'גייט זיין אלעס on timing, ער האט אריינגעלייגט דא דאס, okay, מ'האט אנגעהויבן, ששי ושמחי, move out, go straight, מ'פארט ארויס, מיט א עגלה חדשה, די שמחה איז געווען ריזיג. ויבואו, און זענען אנגעקומען עד גורן נכון. גורן נכון איז אזא שייער פון נכון, דארט איז א פלאץ ווי ס'איז געווען אזוי בארגיג אביסל, און וואס איז געשען איז, אז די רינדער, די קיען וואס האבן געפירט דעם עגלה, אויף די עגלה איז געווען דער וואגן, די ארון, די ארון איז געווען באפעסטיגט אויף דעם, און וישלח עוזא, ס'איז געווען א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך דאס, עוזא איז געזיצן אין די back, עוזא האט געזען וואס דא גייט פאר, און ס'איז געווען אזוי בארגיג, און ס'האט זיך געגעבן אזא טרייסל אביסל, די ארון, און ס'האט אויסגעקוקט כאילו חס ושלום ס'גייט פאלן, now, כ'ווייס נישט אויב מ'האט שוין אמאל באמערקט, ווען עפעס א ריזיגע א קאר קומט צו פארן און איינער try ט אנצוכאפן די קאר, דו גייסט אנכאפן די קאר? די קאר גייט, גייסטו קענען stop ן? דאס איז א natural reaction, אבער אויב דו גלייבסט באמונה שלימה אז דאס גייט נישט פאלן, מיליאן פראצענט דאס גייט נישט פאלן, שטרעקסטו נישט ארויס קיין הענט. בכלל נישט, ווייל דו ווייסט דאס גייט נישט פאלן. די ארון איז געווען געמאכט פון heavy gold. האסט שוין אמאל געהאלטן א bar גאלד? איינער האט שוין אמאל געהאלטן א bar גאלד? איך האב אמאל געהאלטן א bar גאלד, איך בין אמאל געווען אין אנטווערפן, געווען איך געהאט א, איך בין געווען אין א חבר מיינער ר' משה פרידמאן, ער האט געהאט א gold bars, האט ער געהאט דארטן אין א special, נישט אין די בערזע, אין א אנדערע פלאץ, מ'איז אריינגעגאנגען מיט אפאר שלעסער, מ'האט געדארפט אריין אריין, און עס איז געליגן gold bars, מ'האט געדארפט special foundation דארטן, אזוי heavy איז עס געווען אלעס, די gold bars, אז ס'זאל נישט איינזינקן. א gold bar וואס איז א קליינע gold bar איז heavy, און דאס איז געווען א וואגן געמאכט פון גאלד, איך מיין נישט א וואגן, א ארון, א heavy זאך געווען, אבער די ארון איז געווען נושא את נושאיו, וואס טייטש די ארון, אנשטאטס די מענטשן זאלן פירן די ארון, די מענטשן האבן עס האבן עס טאקע געפירט, אבער עכט די ארון האט זיי געפירט. מ'איז געפארן אזוי. זיי האבן עס נאר געהאלטן אין די לופטן, יא. זיי האבן עס געהאלטן, ס'איז גע hover ט אזוי ווי א drone, און ס'איז געגאנגען. און דא איז געווען די מעשה אז דער עוזא, ער וואלט געדארפט וויסן אז, וואס הייסט, עס גייט נישט פאלן, עס גייט, עס גייט, if anything גייט ער אונז נעמען. אבער וויבאלד זיין natural reaction איז געווען, אה, אזוי, האט ער מיט דעם כאילו ארויסגעוויזן אז ס'איז נישט הונדערט פראצענט די אמונה, און ס'איז געשען א שרעקליכע זאך. וישלח עוזא אל ארון האלקים, ער האט אויסגעשטרעקט זיין הענט צו דעם ארון האלקים, ויאחז בו, און ער האט אנגעכאפט אין אים, כי שמטו הבקר, ווייל דאס האט זיך געגעבן אזא, די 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 רינדער האבן זיך געגעבן א שאקל, עס האט אויסגעקוקט אזוי scary, עפעס גייט דא געשען, ער האט געגעבן א כאפ אן, און דאס איז געווען, that's it, מען גייט זען וואס איז געשען, וואס איז געשען, וואס איז געשען, קומט צוריק מארגן וועט איר זען וואס איז געשען. יא. ועשו עד עשר מסכן והושיט עוזא ידו בארון עד השם ואחד בי הרי מרגי תוריו ווייל די טויערן די אקסן האבן זיך געשאקלט און ממילא זענען געגאנגען און זיי האבן געגעבן אזא כאפ אן אזוי ווי מען גייט עס כאפן מען גייט עס fix ן דא. זאגט יעצט די משלי שלמה המלך אין משלי. כי כמו ש, מען האלט יעצט אינמיטן רעדן אז מען זאל נישט עסן ביי איינעם וואס פארגינט דיך נישט. אפילו יענער איז א רייכע מענטש, אז ער פארגינט דיך נישט, איז זייער זייער unhealthy צו עסן די עסן וואס ער געט דיך, ענדערש שנייד דיר אריין א מעסער אין די gum און עס gum, פיץ אפ פון דא, זייער זייער dangerous, לאז דאס נישט צו. so זאגט ער, כמו כי כמו שוער בנפשו כן הוא, אזוי ווי א מענטש איז א משער א זאך שטעלט זיך פאר, ס'איז נאר א דמיון, אזוי איז אויך דער קארגער, אכול ושתה יאמר לך, ער וועט דיך זאגן, עס, טרינק, אבער ולבו בל עמך, זיין הארץ איז נישט מיט דיך, ער וויל עס נישט. פתך אכלת תקהינה, דיין ברויט וואס דו האסט ביי אים געגעסן וועסטו צום סוף אויסברעכן, it's not, you're not gonna gain anything from this, ושחת דבריך הנעימים, און טאמער עסט סתם רעדן צו איינעם וואס פארגינט דיך נישט און איינער וואס וויל נישט הערן דיינע רייד, עסט זאגן אזעלכע זיסע ווערטער, עסט נאר פארדארבן דיינע ווערטער, עס איז בעסער נישט צו רעדן זאגט מען, ווייסט, א שאד צו רעדן. שוין געהערט די expression א שאד צו רעדן? פון דא קומט עס. באזני כסיל אל תדבר, אין א אויער אין א נאר פון א אויער, אין א אויער פון א נאר, זאלסטו נישט רעדן, כי יבוס לשכל מלאכו. ווייל דיינע קלוגע ווערטער וועלן פארשעמט ווערן. א שאד די ווערט, א שאד די אותיות וואס קומען ארויס. אל תסיג גבול עולם, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם פאריגע וואך, זאלסט נישט אפקערן א אייביגע גבול, א פירונג פון אייביג אן, ובשדה יתומים אל תבוא, אין א פעלד פון יתומים זאלסטו נישט קומען צו נעמען לקט שכחה פאה וואס געהערט פאר זיי. כי גואלם חזק, ווייל זייער גואלם, זייער אויסלייזער איז זייער שטארק, ווער איז עס? דער אייבערשטער, הוא יריב את ריבם איתך, ער האט שוין נאמען care פון די קריג, טאמער דו הייבסט זיך אן מיט אים ווייל דו מיינסט אז ער האט נישט קיין קיין family און ער גייט, ער האט, ער האט גאר שטארקע family וואס גייט נעמען care פון אים. הביאה למוסר לבך, ברענג דיין הארץ צו פארנעמען די מוסר, ואזנך לאמרי דעת, און דיינע אויערן צו די וויסנשאפט, צו די וויסנשאפט רייד, דאס הייסט, נעם נעם אן די מוסר צו דיין הארץ און די אויערן נעם אריין וואס מען לערנט דיך אויס דא, accept it. שוין, זאגט די הייליגע משנה מסכת כלאים, מען גייט continue אין כלאים, פרק ב'. Ready? Okay, כלאים האבן מיר גערעדט שוין, איז עס צוויי מיני תבואות אדער זאכן וואס מען זאל נישט איינפלאנצן צוזאמען, יעצט גייען מיר דא רעדן ווען ס'הייסט ווען ס'הייסט אז ס'הייסט כלאים. So לאמיר עס דורכגיין, ס'איז 11 משניות, מ'גייט עס דורכגיין בחירוזן, בחיפזון. מסכים? ווער וואס וויל קען עס אריינגיין אין די details אינעווייניג און מ'וועט עס געהעריג אלעס מסדר זיין. זאגט די הייליגע משנה, כל סאה שיש בה רובע ממין אחר, יעדע סאה פון קערלעך וואס האט א פערטל קב פון א אנדערע מין, למשל רוב סאה איז ווייץ און א פערטל איז גערשטן, רבי יוסי, ימעט, זאל מען מאכן ווייניגער, רבי יוסי אומר יבור, מען זאל עס אויסקלויבן, בין ממין אחד בין משני מינין, רבי שמעון אומר, לא אמרו אלא ממין אחד, וחכמים אומרים כל שהוא כלאים בסאה מצטרף לרובע, ס'ווערט מצטרף צו די רובע. במה דברים אמורים תבואה בתבואה, וקטניות בקטניות, מ'רעדט וועגן קטניות יעצט, ווייל פסח גייט מען יעצט עסן קטניות, איז בונדלעך, די אלע זאכן, רייז און ערך, תבואה בקטניות וקטניות בתבואה, באמת אמרו זרעינו גינה שאינן נחלין, מצטרפין אחד מעשרים וארבע בנופל לבית סאה. רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט כשם שאמרו להחמיר כך אמרו להקל, אז וואס הפשתן בתבואה מצטרפת אחד בעשרים וארבע בנופל לבית סאה. סעיף ג', היתה שדהו זרועה חיטים, זיין פעלד איז געווען איינגעפלאנצט, פארזייט מיט ווייץ, און צום סוף ונמלך צו באראטן לזרעה שעורים מען וויל איינזייען גערשטן, ימתין לה עד שתסליא, ער זאל ווארטן ווילאנג די ווייץ ווערן ווערעמדיג און פארפוילט, ויופח און זאל איבערדרייען, איבעראקערן די ערד מיט די ווייץ, ואחר כך יזרע און זאל איינפלאנצן. אם צמחה אויב ס'האט שוין אנגעהויבן אויסצושפראצן אביסל, ס'האט אנגעהויבן צו sprout ן, לא יאמר אזרע קודם נאך פארזייען ואחר כך אופח, אלא קודם הופח ואחר כך זורע, קודם זאל ער עס איבעראקערן און נאכדעם פארזייט ער. כמה יחורש, וויפיל דארף ער איבעראקערן? כתלמי הרביע, אזוי ווי די שורות פון די בערגלעך פון נאכן ערשטן רעגן. אבא שאול אומר כדי שלא ישאר רובע, ס'זאל נישט פארבלייבן א פערטל קב לבית סאה. משנה ד', זרועה, א פארזייטע פעלד מיט ווייץ, ונמלך לנטעה. ער האט זיך בארעכנט צום סוף, ער וויל זיי פארפלאנצן. אלע ביימער און אלע מעג מען לאזן וואקסן איינס נעבן אנדערן איין פעלד, אבער נאר וויינשטאק מיט תבואה טאר מען נישט האבן אין איין פעלד. לא יאמר אטח ווייל קודם איינפלאנצן ואחר כך הופח, נאכדעם וועל איך איבעראקערן, אלא קודם הופח, ער זאל עס איבעראקערן ואחר כך נאר איינפלאנצן. נטיעה, אן איינגעפלאנצטע גארטן מיט וויינשטאקן, ונמלך לזרעה, און עס באשלאסן צו פארזייען מיט תבואה, לא יאמר אזרע ואחר כך אשרש, אלא משרש, ער זאל עס אויסרייסן, ואחר כך זורע, און נאכדעם זאל ער עס איינפלאנצן. אם רצה גומע מעג ער אפהאקן עד פחות מטפח ביז ווייניגער פון א טפח פון די ערד נישט העכער. זורע דעמאלטס פארזייט ער ואחר כך משרש, נאכדעם רייסט ער עס אויס. משנה ה'. היתה שדהו זרועה אויב זיין פעלד איז געווען פארפלאנצט cannabis, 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 ס'קען זיין ס'מיינט cannabis ווייל ס'איז אזוי ווי א מין פלאקס. Flax איז מען קען אויך מאכן קליידער פון עס, right? So cannabis איז א איז א plant וואס האט hemp, ס'איז דא hemp clothing, מ'קען מאכן קליידער פון דעם, so קען זיין ס'איז דאס, או לפת אדער אזא מין אזא מין ציבל, לא יזריע ובא על גביהם, טאר נישט גיין איינזייען אויף זיי אנדערע מין שאינם עושין אלא שלש שנים, תבואה שעלו בהן, תבואה וואס איז ארויפגעוואקסן אויף זיי ספיחי איסטעס, ס'איז א מין א מין א וועג וואס מ'מאכט פון דעם ink, dye, מ'מאכט פון דעם א מין color, א גרין אדער א blue, א blue. וכן מקום הגרנות און אויך אין א שייע פלאץ שעלו בהם מין הרבה, וכן תלתן איז אויך א מין clover weed, שהעלה מיני צמחים, אין מחייכין אותו, מחייבין אותו לנכש. הייסט מען עס נישט אויסרייסן, אם ניקש אויב ער האט עס יא אויסגעריסן, או חיתך אדער עס אפגעהאקט די בלעטער, אומרים לו, עקור את הכל רייס אלעס אויס חוץ פון מין אחד, חוץ פון איין מין. משנה ו' הרוצה לעשות שדהו, איינער וויל מאכן זיין פעלד מישר מישר, ער מאכט אזעלכע חלקים אזוי, מכל מין, בית שמאי אומרים שלושה תלמים של פתיח, דריי שיסן בערגלעך פון א אנדערע עפענונג, פון א עפענונג אקער, בית הלל אומרים מלא העולה שרוני, די פולע ברייט פונעם פונעם אקער יאך אין שרון טאל, וואס דאס איז געווען א certain size, אזוי ברייט אזוי ברייט מעג מען עס מאכן. וקרוב דברי אלי להיות כדברי אלי, זענען זייער נאנט איינער צו די צווייטע sizes. משנה ז' היה ראש תור חיטים נכנס בתוך של שעורים, טאמער די שפיץ פון א פעלד ביים ווייץ גייט אריין אין א פעלד פון גערשטן, וואס טייטש די ווייץ פעלד האט א triangle form און איין שפיץ גייט אריין אין די גערשטן פעלד, אזוי, יא, און ס'דערקענט זיך עס א פעלד פאר זיך, מותר מעג מען, מה שנראה כסוף שדהו, וואס קוקט אויס דארט מיט די סוף פון די פעלד, מ'זעט עס, מ'זעט די shape פון די triangle. שלו חיטים ושל חברו מין אחר, זיינס איז חיטים די חבר'ס פון אנדערע, מותר לסמוך לו באותו המין. שלו חיטים ושל חברו חיטים מותר לסמוך לו טרם של פשתן, ולא טרם של מין אחר. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אחד זרע פשתן ואחד כל המינים, טאר מען נישט. רבי יוסי אומר אף באמצע שדהו מותר לבדוק בטרם של פשתן. משנה ח', אין סומכין לשדה תבואה חרדל וחריעה, אבל סומכין לשדה ירקות חרדל וחריעה, דאס איז א מין mustard. וסומך חריעה איז א מין כרכום, וויאזוי רופט ער עס? זאפערן, ווילדע זאפערן, whatever that is. וואס? Saffron? אה, קען זיין saffron. That's interesting. אין מאראקא וואקסן saffron אסאך, ס'איז איינע פון די טייערסטע וויאזוי הייסט עס נאר, spices. פיצי קליינע רויטע פאדעם, מען צעאקערט עס און דאס קענסטו מאכן א גאנצע טאפ רייז פון דעם. אבל סומכין לשדה ירקות חרדל וחריעה, וסומך לבאר ולניר ולגפה ולדרך. לבאר מיינט מען לייגן נאנט א אנדערע מין צו צו נישט געאקערטע פעלד, ולניר און צו א אויסגעאקערטע פעלד, ולגפה און צו א צוים פון אנגעלייגטע שטיינער, ולדרך און צו א וועג, ולגדר און צו א צוים, שגבוה עשרה טפחים, דאס זאל זיין די border אזוי ווי, ולחריץ און צו א שפאלט אין די ערד, שהוא עמוק עשרה וואס איז טיף 10 טפחים, ורחב ארבעה און ברייט פיר טפחים, ולאילן הבוים שהוא מסך, וואס ס'בייגט זיך אראפ מיט צווייגן על הארץ אויף די ערד, ולסלע און א פעלזנשטיין שגבוה עשרה, וואס איז הויעך 10 טפחים ורחב ארבעה און ברייט פיר. משנה ט', הרוצה לעשות שדהו כרכת, איינער וויל מאכן זיין פעלד זאל זיין א שטיקל א שטיקל, אזעלכע squares, מכל מין, עושה עשרים וארבע כרכות, קען ער מאכן 24 אזעלכע squares לבית סאה צו יעדע סאה, מכרכת לבית רובע, יעדע שטיקל איז א רובע פעלד, וזורע בתוכה כל מין שירצה, הוציא כרכת אחת או שתיים זרעם חרדל, מעג ער עס פארזייען מיט mustard, שלש אויב ס'איז געווען דריי ליידיגע שטיקלעך אויף די ארט לא יזרעם חרדל, מפני שנראית כשדה חרדל, דברי ר' מאיר, וחכמים כרכות, תשע כרכות מותרות, עשר אסורות, רבי אליעזר בן יעקב אומר אפילו כל שדהו בית כור לא יעשה בתוכה חוץ מכרכת אחת. משנה י' כל שהוא בתוך בית רובע עולה במידת בית רובע, אכילת הגפן והקבר והסלע עולה במידת בית רובע. תבואה בתבואה בית רובע ירק בירק שישה טפחים. תבואה בירק, ירק בתבואה, בית רובע, רבי אליעזר אומר ירק בתבואה, שישה טפחים. משנה י' א', תבואה נוטה, אויב די תבואה זאנגן פון איין סארט בייגט זיך על גבי תבואה, וירק על גבי ירק, תבואה על גבי ירק, ירק על גבי תבואה, הכל מותר, אלעס מעג מען. חוץ מדלעת יוונית, דאס איז א Greek pumpkin. ר' מאיר אומר אף הקישות אויך די cucumbers. ופול המצרי און Egyptian בונדלעך טאר מען אויך נישט. ר' מאיר זאגט ווייטער ורואה אני, מיר זעט אויס אז דברי, די חכמים'ס רייד מדברי איז מער ווי מיינע ווערטער. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט. וואס? איז צו שנעל געווען? כ'קען עס איבערגיין צו שטייטעלעך צו נאכאמאל. Okay, זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי יצחק, טפח באשה ערווה, א טאמער ס'איז דא א, וואס טייטש, מ'טאר נישט עכט קוקן אויף קיין פרויען, מ'טאר נישט stare ן אויף קיין פרוי. מ'טאר נישט זיין creepy, אבער די question איז, וואס הייסט פרוי? זעהן א פרוי? דו זעסט א פרוי יעצט, דו גייסט באצאלן יעצט ביי register, דו גייסט יעצט איינטשעקן אין א אין א דאס, האסט געזעהן א פרוי, זאגט מען דא אז ס'רעדט זיך פון מקומות מכוסים, און ווי ווי שטארק דארף עס זיין אפן, אפילו א טפח, אפילו עס איז אפן א טפח הייסט עס שוין ערווה. למאי אילימא לאיסתכולי ביה, סתם צו קוקן והאמר רב ששת למה מנה הכתוב תכשיטין שבחוץ און תכשיטין שבפנים, לומר לך, כל המסתכל באצבע קטנה של אשה, דו סטערסט אפילו אויף א קליינטשיגע פינגער פון א פרוי, כאילו מסתכל במקום הטורף, it's all one, אלא באשתו, נו רעדט מען דא פון זיין ווייב, בקריאת שמע לגבי קריאת שמע, אמר רב חסדא, שוק באשה ערווה, העכער די קני פון א פרוי, הייסט שוין א ערווה, שנאמר גל השוק עברי נהרות, וכתיב, תגל ערוותך וגם תראה חרפתך. אמר שמואל, קול באשה ערווה, נישט נאר די טפח, נאר אפילו די הערסט איר שטימע, הייסט עס שוין א ערווה, שנאמר, כי קולך ערב, ווייל דיין קול איז זיס ומראיך נאוה און דיין געשטאלט איז שיין, זעהן מיר פון דא אז ס'הייסט זיס, מילא אה. דאס מיינט צו זאגן אה, you go for this, אוועק, נו. אמר רב ששת, און ס'איז דא הלכות לגבי דעם, אז מ'דארף עס זעהן, מ'דארף עס קענען, ס'טייטש מיט אנדערע ווערטער, אז איינער גייט אריין אין וואלמארט און ס'ארבעט אין די background דאס, מ'דארף נישט משוגע ווערן יעצט און ארומוואקן יעצט מיט פארשטאפטע אויערן, נאר ס'מיינט צו זאגן אז אז דו זעהסט א פרוי זינגען און דו קענסט איר און דאס, ס'איז דא גאנצע זאכן אין דעם, און אבער מ'זאל זיך צוריקהאלטן, ס'איז געווען א מעשה, כ'דענק כ'האב אמאל געהערט, ס'איז דא א באוויסטע picture וויאזוי דער רבי זכרונו לברכה באגעגנט זיך מיט די קייסער קארל פון ראמעניע, באוויסטע בילד מיטן פעלץ, א הערליכע picture, די קייסער קארל געבט אים די האנט, און די רבי האלט די הוט אין די האנט, ווייל מ'טאר נישט אנהויבען א הוט בשעת מ'טרעפט זיך מיט א קעניג, און ער געבט אים א הוט. שפעטער האט מען צוזאמגענומען אלע די dignitary, די ווי הייסט עס, די חברה וואס זענען געקומען צו דעם צו דעם reception, האט מען געמאכט א שיינע א שיינע party פאר די קייסער, און ס'איז געקומען דארט א פרוי זינגען, קענסט דיך פארשטעלן, די רבי זיצט דארטן, און די פרוי הייבט אן צו זינגען, הייסט God bless Romania, איך ווייס נישט וואס זיי האבן געזינגען דארטן, און איז די רבי האט זיך איבערגעבויגן אזוי, האט זיך געמאכט ווי ער שלאפט אזוי ווי ער איז פארטון, און האט זיין אויגן אויערן אריינגעשטעקט אין די, זיין פינגער אריינגעשטעקט אין די אויערן אזוי, און ער איז געזיצן אזוי איבערגעבויגן, און מען פארציילט נאך, איך ווייס נישט איך בין נישט דארט געווען, מען פארציילט נאך אז די רבי האט נישט געוואלט אנהאבן קיין איין קלייד וואס ער האט אנגעהאט דארטן, ער האט אלע קליידער געהייסן מען זאל עס פארברענען, ער האט נישט געוואלט האבן קיין שום שייכות מיט דעם, מיט די קיין איין קלייד וואס איז אפילו געווען דארטן. I don't know, דארף מען מברר זיין די מעשה, פרעגן א משפחה די מעשה, איך האב עס אמאל געהערט, און it's interesting זאך, איך האב עס קיינמאל נישט געהערט ערגעץ אנדערש, so anybody knows anything more details, ברענג אריין אין די comment אין די comments. so אמר רב שוין, so כל אחד אמר רב ששת, רב ששת זאגט שער באשה ערווה, אז האר, וועגן דעם דארף מען פרויען צודעקן די האר, שנאמר שערך כעדר העזים. אמר רבי חנינא, אני ראיתי את רבי שתלה תפיליו, איך האב געזען ווי רבי האט אויפגעהאנגען זיינע תפילין. נו, okay, נו, וואס איז? מיתיבי איך וועל דיך פרעגן א קשיא, פארוואס וואס באדערט מיך דא? ווייל ס'שטייט התולה תפיליו, איינער הענגט אויף זיין תפילין, יתלה לו חייו, ס'איז א קללה. דורשי חמורות אמרו, האבן געזאגט, והיו חייך תלויים לך מנגד, זה התולה תפיליו, די ערגסטע זאך איז אז הענגסט אויף תפילין אזוי, ס'פאסט נישט. אז מ'טאר נישט, עס איז א עונש פון אויפהענגען אויף א די תפילין אויף א נאגל אויפן וואנט, imagine מ'נעמט די ענדיגע תפילין, אזוי ווי א הוט, מ'הענגט אויף די הוט, מ'גיבט א הענג אויף די תפילין, דאס טאר מען נישט טון. so, דא זעסט דאך א רבי האט עס יא געטון, זאגט ער לא קשיא, הא, דארט ווי עס שטייט אז מ'טאר נישט הענגען, ברצועה, מ'הענגט עס אויף ביי די רצועה און די תפילין די קאפ הענגט אזוי אזוי אונטן אזוי, הא בקציצה, דארטן ווי רבי איז געגאנגען איז געווען אז די אויפגעהאנגען די קאפ איז געווען אזוי די תפילין די תפילין אליינס איז געווען אזוי אויפגעהאנגען אויף א special hack, און ס'איז אראפגעהאנגען די רצועות, דאס איז אביסל דאס איז אנדערע זאך, דאס מעג מען יא. וכי תלה רבי, און וויאזוי האט עס רבי געהאנגען? בקיצות תלה, אין די bottom, ס'איז געווען צוגעדעקט שוין. אי הכי מאי למימרא, אויב אזוי וואס וויל מען דא זאגן אז רבי האט געהאנגען זיינע תפילות, זיינע תפילין? מהו דתימא תיבעי הנחה כספר תורה, איך האב געוואלט מיינען אז ער דארף עס אראפ לייגן אזוי ווי א ספר תורה, א ספר תורה טארסטו נישט הענגען ערגעץ נישט, דו מוזט אים אראפ לייגן אזוי, מען לייגט עס אראפ אזוי, so וואלט איך געוואלט זאגן אז תפילין דארף מען אויך אראפ לייגן אזוי, קא משמע לן ניין, ס'טייטש אז טאמער ס'איז מיט די תפילין קען מעגסטו אים אויפהענגען אויפן וואנט אדער וואס, אין א באטל, אין א אין א באטל מעגסטו אים אויפהענגען. ואמר רבי חנינא, און רבי חנינא האט געזאגט אני ראיתי את רבי, איך האב געזען דעם רעבן, שגיעק, אז, עס הייסט געבורפט, ופיעק, ער האט געגעניצט, ונתעטש, ער האט געניסט, ורקע, געשפיגן, אויף די ערד, ומשמש בגדו. און ער האט זיך געקראצט מיט זיין קלייד אויף זיין קאפ מיט זיין קלייד, אבל לא היה מתעטף, אבער און אויב די טלית איז אראפגעפאלן אינמיטן שמונה עשרה, האט ער נישט אויפגעהויבן טלית און צוריק אנגעטון, כדי נישט מפסיק זיין אינמיטן שמונה עשרה. און כשמפהק, און ווען ער איז געגאנגען צום מיטן שמונה עשרה, היה מניח ידו על סנטירה האט ער ארויפגעלייגט זיין הענט צו פארדעקן זיין מויל. נו, עס איז א שיינע מעשה, נו. ס'טייטש, ער האט אזוי לאנג געהאלטן די זאך, די אלע זאכן דורכן טאג, ער האט געהאלטן די תפילין א לאנגע צייט, אז דורכן טאג האט ער געטון די אלע זאכן וואס א מענטש טוט געווענליך, יא? פרעגט די גמרא מיתיבי, איך דארף פרעגן א קשיא, אונז האבן דאך געלערנט אז משמיע קולו בתפילתו, אז איינער שרייט אויס ביים דאווענען, אינמיטן דאווענען ער מאכט קולות ביי שמונה עשרה, ביי שטילע שמונה עשרה, אז אנדערע מענטשן זאלן הערן, הרי זה מקטני אמונה, מיינט צו זאגן ער גלייבט נישט, ער גלייבט נישט די אייבערשטער הערט אים שטילערהייט, וואס שרייסטו? ס'איז מיט שטילע שמונה עשרה, דאס דארף מען זאגן שטילערהייט. המגביה קולו בתפילתו, אויב איינער דאווענט הויעך ביי די קול פון די שמונה עשרה, הרי זה מנביאי שקר, הייסט אזוי ווי כאילו ער איז א נביא שקר. ווייל די פסוק זאגט אז זיי האבן געשריגן זייער הויעך, די נביאי השקר האבן ביי שטילע שמונה עשרה געשריגן הויעך. מגעג און מפהק, אויב איינער גענעצט אדער ער burp ט אינמיטן שמונה עשרה, הרי זה מגסי הרוח, אזוי שטייט דארט און אלעס ברענגט ער אראפ פון דארט וואס שטייט אז איינער וואס burp ט אדער ער גענעצט אינמיטן שמונה עשרה איז מגסי הרוח, המתעטש בתפילתו, איינער וואס ניסט אינמיטן שמונה עשרה, סימן רע לו איז א שלעכטע סימן פאר אים. ויש אומרים, און ס'דא וואס זאגן אז ניכר אז פון דעם דערקענט מען שהוא מכוער אז ער איז א פרעכע מענטש. הרק בתפילתו איינער שפייט אויס אינמיטן דאווענען שמונה עשרה, כאילו רק בפני המלך אזוי ווי ער וואלט געשפיגן פאר א קעניג. אויב אזוי לויט די ברייתא ווי אזוי האט רבי די אלע זאכן געקענט טון וואס מ'האט אויסגערעכנט פריער? זאגט ער אזוי, בשלמא מגעג ומפהק לא קשיא. דאס וואס דו זאגסט אז ער האט גע burp ט אדער געגעניצט, נישט קיין קשיא, כאן לאונסו כאן לרצונו. דאס וואס שטייט אז רבי האט עס געטון, איז געווען א אונס, ס'איז ארויסגעקומען א געניץ, אדער ס'איז ארויסגעקומען א burp, ער האט זיך נישט געקענט ווי מ'זאגט אפהאלטן דאס. אבער כאן, דארט ווי ער זאגט אז מ'טאר עס נישט טון, לרצונו, א מענטש גייט מ'גייט דווקא געבן אזא burp ארויס. אלא מתעטש המתעטש, אבער פון ניסן, וואס האסטו געוואלט פון רבי? א ניס קומט, דו קענסט זיך נישט צוריקהאלטן, א ניס קומט דווקא ווען דו ווילסט נישט. ווען דו ווילסט יא קומט עס נישט. אבער מ'מערקט ס'קומט נישט. אבער אויב ווען דו ווילסט עס נישט דאן האסטו נאך געדולד, האסט נאך איין סעקונדע צו ראטעווען לייגסט ארויף די האנט אויף דעם, אבער that's it. so וויאזוי, וואס האסטו געוואלט? וויאזוי קען. so ניסן איז אלעמאל נישט וועלנדיג. so וואס מיינט דארטן די משנה די ברייתא דארטן? זאגט ער מתעטש ומתעטש נמי לא קשיא. ס'איז צוויי מינים מתעטש'ס. ס'הייסט דא איז די ניס געווען כאן מלמעלה, ער געניסט מיט די נאז, רבי דאס מעג מען, כאן מלמטה דאס איז א אנדערע זאך, דאס איז א פיח וואס מען טאר נישט אפילו אינמיטן אינמיטן שמונה עשרה. דאמר רב זירא הא מילתא אבעיא לי בית רב המנונא, מען האט דאס געלערנט ביי רב המנונא ודכירא לי כי כולא תלמודאי, און ס'איז מיר אזוי חשוב און ליב די גאנצע לערנען וואס איך האב געלערנט ביי רב המנונא, וואס ער האט ווייל ער האט מיר געזאגט אז מתעטש בתפילתו, אויב איינער ניסט אינמיטן שמונה עשרה איז סימן יפה לו, פארקערט ס'איז א גוטע סימן. רבי זיידא פלעגט אסאך ניסן אינמיטן שמונה עשרה. כשם פארוואס? ווייל ווען איינער ניסט, ס'פילט גוט. אה, ס'איז געווען אזא געווען. כשם שעושה לו נחת רוח ממטה, אז מ'האט דיך געגעבן א נחת רוח, האסט געהאט א גוטן ניס. האסט שוין געהאט א גוטן לאך. ווער האט געלאכט? האסט שוין געהאט א גוטע ניס. כך עושין לו נחת רוח ממעלה, דאס מיינט צו זאגן מ'האט דיך אביסל, האסט א גוטן סימן, מ'האט דיך געגעבן א נחת רוח פון אויבן אויך. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, שמיני, דף ל"ה עמוד ב'. דא גייט די זוהר רעדן פון א מורא'דיגע beautiful זאך, אז וואס? אז די וואס דער אייבערשטער האט געמאכט א מורא'דיגע זאך אז אידן זאלן קענען connect ן צו תורה, און תורה protect די אידן, און מען גייט גייט אביסל מאריך זיין אביסל אין די אין די וויאזוי די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און וויאזוי ער האט באשאפן כאילו מיט די תורה כדי צו protect ן די אידן אז אפילו ווען זיי זאלן זינדיגן זאלן זיי קענען זיך אנכאפן אין תורה און זאלן protect ווערן. ויהי ביום השמיני וגומר, רבי יצחק פסק, רבי יצחק האט אנגעהויבן אזוי, שטייט אין איוב, ברן יחד כוכבי בוקר, ויריעו כל בני אלקים. זאגט ער, איך וועל מסביר זיין וואס דא שטייט דא, זכאין וואויל איז אין ישראל די אידישע קינדער דקודשא בריך הוא יהב לון אורייתא קדישא וואס די אייבערשטער האט געגעבן די הייליגע תורה, חדוותא דכולא וואס איז די שמחה פון אלעם, חדוותא דקודשא בריך הוא די שמחה פונעם אייבערשטן ואתא ילותא דיליה, און זיין זיין זיינע שעשועים, זיינע זיין זיין כאילו כביכול זיין toy, זיין וואס ער וואס ער קען זיך שפילן, דכתיב ואהיה שעשועים יום יום, ואורייתא כולא חד שמא קדישא האי דקודשא בריך הוא, און אזוי ווי עס איז דא שמות, עס איז דא שם עין בית, שם עס איז דא 26 שם י', אלע מיני שמות, איז דא איין שם וואס דאס איז, ווייסט וואס די שם איז? די גאנצע תורה, פון בראשית ביז לעיני כל ישראל איז איין לאנגע גרויסע שם. so. זאגט ער אזוי, ובאורייתא אתברא עלמא, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די תורה, דכתיב וואס עס שטייט, ואהיה אצלו אומן, אומן פשוט פשט מיינט זאגן א דערציאונג, אזוי ווי עס שטייט ויהי אומן את הדסה, ער האט אויפגעצויגן, נאר דא זאגט ער אל תקרי אומן אלא אומן, אומן מיינט צו זאגן א פאכמאן, איינער וואס איז א טויגליכער וואס קען מיט tools ארבעטן. ובאורייתא האט ער באשאפן די תורה אויך פאר א tool, ובאורייתא אתברא בר נש, און מיט די תורה האט ער באשאפן די human being, די מענטש, הדא הוא דכתיב וועגן דעם שטייט ויאמר אלקים, דער אייבערשטער האט געזאגט נעשה אדם, לאמיר אונז מאכן א מענטש, לאמיר אונז? ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט, דאס הייסט ווער איז אונז? די נעשה אדם, דער אייבערשטער האט גערעדט צו די תורה, אמר קודשא בריך הוא לאורייתא, דער אייבערשטער זאגט פאר די תורה, בעינא למיברא אדם, אונז דארפן באשאפן א מענטש, אמרה קמיה, האט די תורה געזאגט פארן אייבערשטן, האי בר נש, דער human פון וואס דו רעדסט, דו ווייסט דאך אליינס אז זמין למיחטא, ער איז באשאפן געווארן אין א וועג אז ער איז אנגעגרייט אז ער גייט זינדיגן, דאס איז how nature איז באשאפן געווארן, ולארגזא קמך, און אז ער גייט זינדיגן גייט ער מאכן א חרון אף, ער גייט אויפרעגן דעם אייבערשטן, ווייל ער גייט טון פונקט פארקערט וואס שטייט ביי מיך אין די תורה. אי לא אי לא תאריך רוגזך עלי, אויב וועסט נישט זיין קיין ארך אפיים, אויב וועסט נישט פארלענגערן דיין רוגזה, און עס גלייך באשטראפן אויף יעדע זאך וואס מ'גייט טון קעגן מיך, היאך יקום בעלמא, וויאזוי גייט זיין א קיום אין די וועלט? די מאמענט א מענטש גייט זינדיגן, פום, out. און so דו ווילסט באשאפן די מענטשן פארוואס? עס גייט גלייך expire ן. אזוי ווי זיי גייען אנהייבן גייט זיי גלייך גיין. דאס איז זיי גייען שנעל זינדיגן. אמר לה, האט דער אייבערשטער געזאגט, איך ווייס, מיינסט איך ווייס נישט? אבער איך האב עס באשאפן אויף אזא אופן אז איך מיט דיר צוזאמען זאלן עס טון, פארוואס? אנא ואת נוקים לה בעלמא, אונז זאלן מיר האבן, מאכן אז זיי זאלן האבן א קיום אויף די וועלט. ס'גייט זיין אן אזא אינטערעסאנטע מין וועג, וויאזוי טאקע דאס וואס שטייט ביי דיר אין די תורה גייט זיי מאכן זאלן בלייבן שטיין, און איי זיי גייען זינדיגן, זיי גייען זינדיגן, אבער איך גיי זיין א ארך אפיים, איך גיי פארלענגערן די צארן, איך גיי נישט ווערן גלייך אויפגערעגט, איך האב עס אזוי באשאפן לכתחילה, די סיסטעם גייט זיין אז זיי גייען טון דאס, זיי גייען תשובה טון, דאס איז די גאנצע זאך וואס גייט, עס איז א game, די גאנצע זאך איז א, ס'גייט געשען אזוי, ווען א מענטש ווייסט אז ער איז דורכגעפאלן מיט עפעס, זאל נישט ווערן אינגאנצן פארלוירן יעצט, ס'איז א part of the game, יעצט דארף ער תשובה טון, אריין טון אין די תורה, און try ען זיך מיט דעם צוריקצוהאלטן אז די תורה וועט אים protect ן אויף ווייטער. דהא לאו למגנא אתקרינא ארך אפיים, נישט אומזיסט רופן מיך אן ארך אפיים, ס'איז איינע פון די מידות, השם השם קל רחום וחנון, ארך אפיים, אז איך בין א ארך אפיים. דהא כל זימנא דאשתדלן באורייתא, יעדעס מאל מ'וועט לערנען אין די תורה, אזוי ווי ס'שטייט אין פגע מנוול משחי לבית המדרש, יעדעס מאל דאס לערנען תורה, עטס זיי טוהן זיי טוהן גוטס, וועט דורך דעם די וועלט ווייטער שטיין, מתקיימא בעלמא. so די תורה, דו ביסט די תורה, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. די די תורה גייט זיין די medicine פאר די פראבלעם וואס דו האסט יעצט געזאגט. אז דו גייסט זיין פראבלעם, ס'גייט טאקע זיין פראבלעם, but דו גייסט דו גייסט עס העלפן דא, און דו גייסט מאכן אז זאל האבן א קיום ווייטער. רבי חייא אומר, רבי חייא זאגט, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, אוקמוה ליה לבר נש בעלמא. דאס אז מען האט סיי די תורה שבכתב און סיי די תורה שבעל פה, דאס מאכט אז ס'זאל זיין א קיום אויף די וועלט. הדא הוא דכתיב, דאס שטייט נעשה אדם בצלמנו, ווער איז נעשה אדם? אז ס'איז דא די אייבערשטער איז איינס, אבער די אייבערשטער איז דא אסאך אסאך מידות מיט וואס דער אייבערשטער express ט זיך, ס'איז דא קודשא בריך הוא וואס טייטש אין אויבן אין הימל איז אלעס אלעס נתגלה, אלעס איז קלאר, מען ווייסט די קודשא בריך הוא, ס'איז נישטא קיין שום הסתרה, איז קודשא בריך הוא. אויף די וועלט איז עס באהאלטן, און דורך דעם וואס אונז ברענגן מיר ארויס די שכינתי', דאס איז די שכינה, דאס איז די feminine side, דאס איז די כאילו די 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 אויבערשטע הייסט די זכר, און דאס הייסט נקבה, אזוי ווי א זכר א נקבה, ווען א מענטש האט חתונה ווייסט ער אז עכט זענען זיי איינס, נאר my better half זאגט מען, my better half, און דאס איז נאר א משל, אין די נמשל איז עס נאך סאך מער, אז ס'איז אלעס איינס, דער אייבערשטער איז איינס, ס'איז אחד יחיד ומיוחד, ס'איז נאר איינס, נאר ס'איז דא אויבערשטער, די כח פון אויבן, וואס דאס איז נתגלה, דאס איז די די דכרין, און נאכדעם איז דא, און אונזער ארבעט איז צו קענען מייחד זיין די די און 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 ווען מ'ברענגט ארויס די revelation פון די שכינה דא, מיט דעם ווייזט מען ארויס אז קודשא בריך און שכינתא איז איינס, ליחד שם יוד קי, וואס איז אויבן בו' קי, ביחידא שלים, מיט איין גאנצקייט אז דאס איז עכט איינס, בשם כל ישראל. so וואס גייט פאר איז אזוי, so זאגט ער, הדא הוא דכתיב נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, בצלמנו איז קודשא בריך הוא, ודמותנו איז שכינתא. רבי יוסי אומר מהכא, אז אשר כבר עשי וואס אונז האבן, שטייט ערגעץ וואס אונז האבן געמאכט, ווער אונז? דער אייבערשטער איז איינס, דאס איז אונז, נאר ער נוצט די אן די אונז אויכעט דורך די היי, די ו' און די היי, ו' איז קודשא בריך הוא, היי איז שכינתא, היי איז מלכות אונטן, ו' איז אויבן די תפארת, so וואס גייט מיט בינה whatever, so עשי, זיי האבן עס געמאכט ווער, ו' היי, עשי היא, מיינט די היי און די ו' צוזאמען האבן זיך צוזאמגעקומען. עשי היא ודאי, ודא היא צלם ודמות, צלם איז קודשא בריך הוא, דמות איז שכינתא. אדער שבכתב אדער שבעל פה, צלם בדכרא, דאס איז די זכר, ודמות בנוקבא, ועל דא שריסא דאורייתא, בית, וועגן דעם האט זיך אנגעהויבן די תורה מיט א בית, ואוקמוה, דאס האט מען שוין פעסטגעשטעלט, פארוואס מרמז צו זיין די די זעיר אנפין און די מלכות. רבי יצחק אומר מפני מה בית פתיחה סתומה, פארוואס די shape פון א בית איז אפן און פארשטאפט, וואס הייסט? ס'איז דא אויבן א שטעקעלע, אונטן א שטעקעלע, איין זייט איז אפן די וואנט, און איין זייט איז דא א וואנט וואס שטעפט צו, יא? אזוי ארבעט די בית. פאר די וואס קוקן זעט מען איך מאכן אזוי, אזוי, יא? so דא אונטן איז דא איינס, א stripe, א stripe, דא אויבן איז דא א stripe, און פון אויבן ביז אונטן איז דא איינס וואס כאפט אן ביידע און connect זיי. so זאגט ער, וואס מיינט עס דא? אלא בשעתא דבר נש אסור להתחברא באורייתא, ווען א מענטש וויל זיך connect ן צו די תורה, הרי פתיחה לקבלה ליה ולשתפא בהדיה. ס'איז דא א nature אזוי, ווען א מענטש האט ליב א צווייטע מענטש, איז די צווייטע מענטש האט ליב צוריק די ערשטע מענטש. I love you, you love me, we are a happy family. ס'טייטש צו זאגן אז ס'איז אז ס'איז כמים פנים אל פנים. אדער פארקערט, א מענטש קען נישט דערליידן א צווייטן האט אים פיינט, אטאמאטיש, אה דו האסט מיך פיינט, איך האב דיך פיינט. אזוי גייט עס, עס איז nature פון א פון א פון פון די פון די בריאה, די טבע, but אלעס איז אין די תורה, די תורה איז אזוי, ווען א מענטש זאגט איך תורה איך האב דיך אזוי ליב, איך וויל דיך לערנען, איך וויל דיך קענען, איך וויל מיט דיך connect ן, זאגט די תורה, אזוי, איך וויל מיט דיך connect ן, איך וויל דיך קענען, איך וויל זיין מיט דיר גוט, ס'זאל זיין מער relationship צווישן די מענטש מיט די תורה, וועגן דעם ביי סיום מסכתא זאגט מען לא מתנשי מנך ולא מתנשי מנאי, הדרן עלך, איך גיי צוריק קומען פון דיר, הדרן עלך, מסכת דאס, איך גיי צוריק קומען פון דיר מסכת, ולא ודעתן עלך, לא מתנשי מנך, איך גיי נישט פארגעסן פון דיר, דו פארגעסט נישט פון מיך. וואס הייסט? וואס איז די relationship? וואס גייט דא פאר? האסט געענדיגט די מסכתא גייסט ווייטער. נאר וואס דען? ווען מען לערנט א book, ווייל מען וויל לערנען עפעס א חכמה, האט מען זיך אויסגעלערנט די חכמה און finish, די book איז שוין נישט אינטערעסאנט פאר דיר. איך האב געלערנט די חכמה, איך האב עס graduated, אוועק מיט די book, next. ווען מען לערנט די תורה connect מען צו עפעס העכערס. מען connect צו עפעס אזוי שטארק אז די תורה ווערט מורא'דיג שטארק connected צו דיר אויכעט, און די תורה וויל זיך קענען מיט דיך, די תורה זאגט, איך וויל דיך קענען. so ווען א מענטש האט איבערגעלאזט די מסכתא, און ער גייט צו די נעקסטע מסכתא, ס'גייט אריינקומען כדתנן, אזוי ווי צום געלערנט, ווי? אין די משנה, אין די מסכתא ווי צום יעצט געלערנט דארטן, געבט יענע מסכתא א בלינק מיט די אויגן און זאגט, hey, געדענקסט מיך? און ער זאגט, יא, sure געדענק איך דיך, וויפיל אונז האבן זיך ארומגעמוטשעט דעמאלטס צום זיך פארשטיין און דיך, so ס'ווערט א relationship כאילו. so זאגט ער אזוי, ווען א מענטש אסור להתחברא באורייתא, ער וויל זיך connect ן מיט די תורה, הרי פתיחה לקבלה ליה, עפנט ער זיך אויף צו אים מקבל צו זיין, און לשתתפא בהדיה, און צו משתתף זיין און צו ווערן מיט אים איינס. ובשעתא דבר נש סתם אינו מינה, אבער א מענטש ווען ער פארשטאפט זיין אויגן פון עס, ער זאגט איך בין נישט אינטערעסירט צו הערן, ויחל לאורחא אחרא און ער גייט אויף א אנדערע וועג, הרי סתימה מסטרא אחרא, ווערט עס פארשטאפט פון די אנדערע וועג, וועגן דעם די בית, איין זייט איז אפן צו מקבל זיין, אויב ווילסטו מיך לערנען, hug, קום אריין, איך בין דא מיט דיר. בית איז די אנדערע זייט, ווילסט נישט מיך לערנען, ער שטעלט זיך אזוי מיט די רוקן אזוי ווי, גיי, גיי זוך דיר עפעס אנדערש, לאז מיך אפ. מיש דיך נישט אריין דא, ווי מ'זאגט. כמו דאת אמר, אזוי ווי עס שטייט דארטן, אם יום תעזבני, יומיים אעזבך, אויב דו וועסט לערנען די תורה, און עסט אים אויס, עסט אים איבערלאזן איין טאג צום זאגן, איך בין נישט אינטערעסירט אין דיך, guess וואס? יומיים אעזבך, די תורה וועט דיך פארלירן צוויי טעג, נישט אזוי ווי א נקמה, נאר עס איז simple, א מענטש זאגט פאר איינעם, ער קומט אן צו טרעפן זיך אויף איין פלאץ, יא, מען טרעפט זיך איין מייל אינמיטן, און ער זאגט, איך גיי אוועק walk ן איין מייל פון דא, okay, איך גיי אוועק walk ן איין מייל פון דא, וואס געשענט איז אז יעצט זענען זיי צוויי מייל אוועק איינער פונעם צווייטן. so יום, איין טאג גייט ער אוועק, די תורה זאגט okay איך אויך אוועק פון דיר איין טאג. so now at this point פלוצלינג אין איין טאג האט ער געכאפט צוויי טעג האט פארלוירן. so אבער דאס געשענט אבער אז ס'ווערט ווייטער און ווייטער און ווייטער און ווייטער. so איינמאל מ'פארפאסט, איינער איז consistent ער הערט צו די שיעור יעדן טאג, ער לערנט יעדן טאג א שיעור, any שיעור, ווייסט ער אז ער האט א relationship מיט דעם שיעור. די מאמענט מ'פארפאסט איין טאג, נאך א טאג, ס'ווערט שוין סאך שווערער צו ווערן צוריק connected ווייל מ'ווערט ווייטער אוועקגעווארפן. ולא ישכח פתחא, און ער וועט נישט טרעפן קיין פתחון, קיין עפענונג, עד דיתיב, ווילאנג ער צוריקגיין לאתחברא בה צו ווערן connected באורייתא אין די תורה, אנפין באנפין face to face, let's start again, לאמיר אנהויבן לערנען פלייסיג. ולא יתנשי מיניה, און ער וועט אים נישט אפלאזן. והדא אורייתא פתחא קמי בני נשא, וועגן דעם איז עס אפן פאר די מענטשן, ס'עפנט זיך אויף, ואכרזה, און ס'רופט אויס, וקרא להון, און ס'רופט צו זיי, אליכם צו ענק, אישים אקרא, צו ענק מענטשן, רוף איך אויס, וכתיב, בראש האומיות תקרא, בפתחי שערים בעיר המראה סומר. רבי יהודה אומר, בית, אז די אות בית איז אויסגעשטעלט אזוי, תרין גגין, ס'איז דא צוויי stripes, וחד דאחיד לון, און איינס וואס connect זיי, מאי קמיירי, וואס מיינט דאס? אלא חד לשמיא, איינס איז פון אויבן וואס דאס איז די מוחין דבינה, וחד לארעא, איינס איז אונטן וואס איז אונז וואס דאס איז מלכות, וקודשא בריך הוא אחיד וקביל לון, און ס'איז דא זייער אנפין אינמיטן וואס connect. אדער די מידת היסוד וואס connect אז די אויבן מיט די אונטן זאלן זיין connected. א מענטש וויל זיין connected מיט עפעס העכערס, דארף ער, כאפט ער זיך אן די תורה, און אדער ער טוט מצוות אדער מעשים טובים, אדער ער היט זיך אפ, די אלע זאכן מאכט אים ער איז connected. א מענטש זאגט איך פיל disconnected, וואס הייסט דו פילסט disconnected? דו ביסט, דו ביסט דורך, דו ביסט, ביסט, ביסט busy מיט אנדערע זאכן. so אויב ביז דו ביסט אריינגעלייגט אין תורה און ביסט אריינגעטון אין מצוות און אריינגעטון אין גוטע זאכן, דעמאלטס פילסטו connected. דאס איז די בית. די בית איז די וואנט אינדערמיטן connect דיך פון די אויבן ביז די אונטן. און ר' אלעזר אומר תלת נהורין אינון, ס'איז דריי ליכטיגקייטן, עילאין קדישין אחידן כחדא, די אויבערשטע זענען דריי אורות וואס זענען אנגעכאפט צוזאמען וואס דאס איז חסד גבורה און תפארת וואס איז בינה, ואינון כללא דאורייתא דאס איז די כלל פון די גאנצע תורה, ואינון פתחין פתחא לכולא און דאס עפנט אויף פאר אלע אנדערע, וואס טייטש די דריי חסד גבורה און תפארת, וואס הייסט די ואינון כללא דאורייתא? עס מיינט צו זאגן אזוי, די תורה איז צוזאמגעשטעלט פון דריי זאכן, ס'איז דא מצות עשה, און ס'איז דא מצות לא תעשה, און נאכדעם די עצם התורה. די מצות עשה איז אלעס וואס זאלסט יא טון, איז חסד. מצות לא תעשה איז אלעס וואס זאלסט נישט טון, די יצר הרע try ט דיך צוצורעדן וואס זאלסט, אז דו זאלסט יא טון וואס מ'טאר נישט טון, דאס איז די גבורות, דאס דארף מען גבורה. און די עצם התורה איז תפארת, ואינון פתחין פתחא לכולא, דאס עפנט אויף פאר אלע הנהגות וואס איז חסד, דין און רחמים. ווייל דא ואינון ביתא דכולא, ס'טייטשט, ווען א מענטש האט נישט קיין הויז, ווערט ער אנגערופן homeless, איך האב נישט וואו צו זען. אבער ווען איינער איז יא, און ער געט ער געט א פלאץ וואו צו וואוינען, ווערט ער אנגערופן ער האט א הויז. ווייל דא בית איקרי, דאילן אינון ביתא, דאס איז זיין הויז, ובגין כך שאריתא דאורייתא בית. דהיא אורייתא והוה ואסותא עלמא. דאס, די תורה איז זיין הויז, און נישט נאר דאס, ס'איז זיין רפואה. אז ווען א מענטש גייט צו א sneeze זאגט מען אסיסא. אז וואס עס איז די רפואה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, אז וועגן דעם שטייט אחש בראשו, איינער האט א headache אדער האט א body ache, יעסוק בתורה, זאל לערנען תורה, אדער שטייט לכל בשרו היא מרפא, ס'איז א healing, ס'איז א therapy, בגין כך מאן דשתדל באורייתא ווער ס'היט די תורה, כאילו השתדל ביה בשמא קדישא אזוי ווי ער האט משתדל געווען אין די גאנצע הייליגע נאמען, והא אתמר דאורייתא כולא חד שמא קדישא עילאה היא, אז די גאנצע תורה פון אנהויב און סוף איז א שם פונעם אייבערשטן, א שם קדוש, ובגין דאיהו שמא קדישא פתחא בבית, און ווייל ס'איז א שם קדוש הייבט זיך עס אן מיט די אות בית. דאיהו כללא דשמא קדישא בתלת קשרי מיימוניתא. וועגן דעם האט עס דריי קווים. תא חזי קום און זע. כל אינון דמשתדלי באורייתא. אלע וואס זענען עוסק אין די תורה, וואס דווקא מיט קודשא בריך הוא, connect ן זיך מיטן אייבערשטן. ס'טייטש, ער connect זיך נישט נאר דווקא מיט תורה אזוי ווי א book אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, נאר ער connect מיט די אייבערשטער, ער האט מיט עפעס העכערס. און ואתעטר בעטרא דאורייתא, און ער באקרוינט זיך מיט די קרוינע פון די תורה, ואתרחימו מלעילא ותתא, און ער ווערט באליבט פון אויבן און פון אונטן, וקודשא בריך הוא אושט ליה ימינא, די אייבערשטער שטעקט אויס זיין רעכטע האנט, וואס דאס איז די געקומען פון חסד, כל שכן אינון דמשתדלי באורייתא נם בליליא, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, אז איינער וואס לערנט ביי תורה ביינאכט, והא אוקמוה, מ'האט שוין דאס געלערנט, אז דאינון משתתפי בשכינתא, אז דאס איז ער איז זיך משתתף מיט די שכינה, מיט כנסת ישראל, וואס דאס איז מלכות, ואתחברו כחדא, און דאס ווערט connected קודשא בריך הוא ושכינתיה. וכד אתו צפרא, ווען ס'קומט צופרי, קודשא בריך הוא מעטר לון בחד חוטא דחסד, ס'קומט א חוט של חסד אויף דעם, לאשתמוע מודעא, וואס איז מודיע בין עילאין ותתאין, סיי אויבן און סיי אונטן איז ער מודיע, אז אז מ'זאל טון גוט מיט דעם, ער באקומט אזוי ווי א VIP card. ווער איז דאס? אה, ער לערנט ביינאכט, אה. א ווי ער קען אריינקומען אויבן, ס'נישט דא וואו עס האלט אים צוריק, און די זעלבע זאך דא אונטן. אזוי ווי די גמרא אין עבודה זרה זאגט אז חוט של חסד איז איז נמשך אויף דעם. וכל אינון כוכבי צפרא און אלע די מארגנשטערנס בשעתא דכנסת ישראל, וכל אינון דלעאן באורייתא און די אלע וואס זיי זענען זיך פלאגן זיך אין די תורה, ואתאן קומען לאתחזאה זיך צו באווייזן קמי מלכא פארן קעניג, כולהו מזמרי כחדא אלע זינגען צוזאמען, הדא דכתיב שטייט ברן יחד, מען זינגט צוזאמען, כוכבי הבוקר, ויריעו כל בני אלקים, מאי ויריעו וואס מיינט ויריעו כמו דאת אמר, רועה התרעיה הארץ, דארטן מיינט עס אז עס איז צובראכן געווארן די ערד, דאינון דינין מתתברין אז די דינים ווערן צובראכן, ואתברו כולהו מקום הבוקר כד אתא בוקר בעלמא, און די אלע פון ווען ס'ווערט אינדערפרי, ווען ס'ווערט אינדערפרי אין די וועלט, ווען די חסד קומט אריין, ווערט צובראכן די דינים, כמו דאת אמר, וישכם אברהם, אברהם איז חסד, בבוקר, ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, ועל דא ויריעו, ער האט צובראכן כל בני אלוקים, אלוקים איז דינים, אז די חסידים, אז especially יעצט ווען ס'איז ניסן, וואס איז א ניסן פול מיט חסדים, ס'איז ניסן איז פול מיט חסד, וואס די חודש שנגאלין, שישיבת בו מקיפות, זאל מען טאקע אייביג זעהן טאקע אלע חסדים. זאגט דער רמב ם הלכות מעשה הקרבנות פרק ב', בעריצה המידה של סעודת חול, מ'האט אריינגעגאסן מעהל אויף א מנחה אין א הייליגע כלי. פון בית המקדש, און אביסל מעל האט זיך אריבערגעגאסן איבער די מאס, וואס הייסט מ'גיסט עס אן, דא איז די שיעור, ס'גיסט זיך איבער, אבער די כלי וואלט עס ווען געדארפט מאכן הייליג, וואס טו איך יעצט מיט אלע אויסגעגאסענע, אויב ס'איז הייליג געווארן, what am I doing with this now? זאגט ער, אלע וואס איז אויסגעגאסן הייסן אויך אלס חול, פארוואס? שאין גב האיסורן קודש, ווייל די רוקן פון די כלי וואס הייסט איסורן איז נישט הייליג, אבער בריצה היין והשמן אבער די liquid הייסט עס יא קודש, לפי שיורד על גב הכלי, ווייל ס'גיסט זיך אריבער גייט עס אראפ דורך די רוקן פון די כלי, וכלי הלח נמשח מבפנים ומבחוץ, און די כלים וואס זענען נוצט מיט פייכטע זאכן ווי וויין אדער אויל, האט מען געזאלבט פון אינעווייניג און פון אויך פון דרויסן ממילא איז עס הייליג פון דרויסן אויך. ולא מיסקאטשי הבריצן, אף פי שאין כוונת המודד, ער האט דאך נישט אינזין געהאט דאס, אלא למה שבכלי בלבד, נאר פאר אינעווייניג, כדי שלא יאמרו מוציאים מכלי שרת לחול, מ'זאל נישט צוקומען זאגן אז וואס איז שוין געווארן געהייליגט אין א הייליגע כלי קען די הייליגע צוריק ווערן חולין. ס'קען נישט. סעיף ב', מה היה עושים בבריצן, וואס האט מען געטון מיט די איבעריגע וואס איז ארויסגעגאסן? אם יש שם זבח אחר אויב עס איז נאך א קרבן גלייך נאכדעם זאל מען מקריב זיין מנין צו יענץ, יקריבו עמו זאל מען דאס וויין מיט די אויל מקריב זיין צוזאמען מיט די אנדערע קרבן, ואם לנו, און אויב די וויין מיט די אויל האבן איבערגענעכטיגע נאכט, יפסלו ווערט עס פסול בלינה דורך דעם וואס ווערט נעכטיג און פארברענט זיי, ואם לאו, און אויב עס איז נישטא קיין אנדערע קרבן, מקיצין מהמזבח, זאל מען ברענגען פון מזבח און צו וואס איז ליידיג פון קרבנות. כיצד, ווי אזוי מען מקריב די וויין מיט די אויל וואס האבן זיך איבערגעגאסן אלע קרבנות אויפן מזבח, לוקחים בהם עולות, הבשר להשם, די בשר איז פארן אייבערשטן, בלייבט איבער אט די עולה פארברענט מען, והעורות און די אור לכהנים געהערט פאר די כהנים. זאגט דער שער הקדושים חלק ב' שער ז' רבי חיים וויטאל, משא ומתן באמונה, מ'זאל דיעלן, האנדלן ערליך, כבר נתבאר בשער ה' בענין הרמיה עיין שם, גם ידעת כי תחילת דינו של אדם אחר שנפטר היא נשאת ונתת באמונה, די ערשטע דין ווען מ'קומט ארויף אויף יענע וועלט פרעגט מען, נשאת ונתת באמונה? אדער איז דא אנדערע וואס זאגן אז מ'פרעגט קבעת עתים לתורה, האט מיך איינער געזאגט אז איינער וואס לערנט חק בשעת'ן ביזנעס, בשעת'ן דרייוון, בשעת'ן פארן, דעמאלטס איז די זעלבע קשיא די זעלבע ענטפער, יא, נשאתי ונתתי באמונה וקבעת עתים לתורה. וויאזוי? דורך לערנען חק און חק טוהן זאגט ער, צדקה נתבא בישעיה הלא פרס לרעב לחמך, אז תקרא השם יענה תשביה ויאמר הנני, וכתיב, כי בגלל דבר זה יברכך השם אלוקיך, וכתיב מתן בסתר יכפה אף, וצדקה תציל ממות, מ'זאל געבן צדקה, מ'זאל געבן פון זיך פאר אנדערן, וכתיב שטייט וצדקתו עומדת לעד, ואין עבירה מכבה אותה כשאר מצוות, און די און די עבירות וואס דער מענטש טוט, פארלעשן נישט די פארלעשן נישט די זכות פון די צדקה וואס ער טוט. נישט אזוי ווי אנדערע מצוות וואס די עבירות קענען פארלעשן זייער זכות. וגורמת חיות חיים לאדם, און צדקה ברענגט life, כמעשה בנימין הצדיק, הנזכר לאבותינו זכרונם לברכה. כבוד שבת, נודע, איז באוואוסט, כי שבת שקילה ככל התורה. יא, מאן דנטע שבת כמו דנטע אורייתא כולה. כמו שנתבאר בשער זה, בתחילתו בענין שבת עיין שם, וכתיב שטייט אם תשב אין שבת רגליך אזוי זיך אבותיך, ביום קשה וקראת לשבת עונג, נאכדעם שטייט וכבדוך במות הארץ וכבדוך נחלת יעקב אביך, כפי השם דיבר, און מעשה, די מעשה וואס באוויסט ביוסף מוקיר שבת, די זכר וואס האט זוכה געווען ליקח כל העושר המופלג שעושה כותי, ער האט גענומען פון יענעם יענער מענטש וואס איז געווען א שונא ישראל, וואס זיין diamond איז אריינגעפאלן אריין, די diamond געפאלט און איז אריינגעכאפט אין ריס, איז ארויסגענומען פונעם פיש, האט געטראפן דארט און געווארן רייך. מעשה באדם אחד שהיה אוכל על שלחן זהב, מעשה שישה עשר בני אדם, ועליו כל מיני בגדים שנראים ששת ימי בראשית, ואמרתי לו, בני, במה זכית לכל העושר הזה? וואס האסטו זוכה געווען צו די עשירות? ואמר קצב הייתי, איך בין געווען א butcher. ואם הייתי שוחט בהמה נאה, אויב איך האב געשחט'ן א שיינע בהמה, הייתי אומר, איך זאג, זו לשבת, זו לכבוד שבת קודש, אבער סיי ניזאל, עשירים שבחוץ לארץ במה הם זוכין, ווען איז ער זוכה? מפני שמענגין את השבת זענען עונג שבת, טאקע ביי לעיזער שיינער אין דרויסן פון זיין הויז, וועסטו אמאל געזען איז דא א גרויסן שטיין אויסגעקריצט לכבוד שבת קודש, די גאנצע הויז לכבוד שבת קודש, זאל מען טאקע געהאלפן ווערן מיט אלע גוטע זאכן, ברוך השם לעולם און עולם אמן ואמן.